хеза-кх, кушай, эгӀерча хилла бохуш, хӀума хезий шуна дийцинеш? Иза очередной хӀинца цхьа цӀоган тӀе санна ког боккхуш цхьа хӀума хир ду, расследование еш хетий, суна и тӀехь болх беш бу хеташ ву со, да? Цигахь, иза на фронте хилла ду иза, я ша волчу цӀа вахча хилла ду иза? ХӀан-хӀа. ХӀинца кху деношкахь цхьа оьрсийн шпион арестовать вина, цхьана мичахь юьзна Америкехь, вара мичахь, экстрадировать вийр волуш ву боху иза Штаташка. И вара боху, суна схьахетарехь, цунна и кечъеш. ТӀаккха иза суна ца хезий хьуна, вистхилла со хезаш вац. А, хӀинца хезаш вацара хьуна суна, иза вистхилла ала. ХӀинца со деношкахь арестовать вина цхьа шпион. Россера хьавеана хилла иза, цхьана Колумби боху мичахь цхьана. Цига веанчу хенахь цигахь хьалаьцна, иза Штаташка дӀалур ву. Ага. И кара муха вахана аьлча, гӀаьсла мотт бан, цхьа а мотт хууш ца хилла, ткъа инструкцеш он кечъеш а еш, Google переводчик чохь переводить еш, дӀакхуьйсуш хилла цо секретный хьо шайн. Оццул дац ца бахьа. Не, суна санча дац, и Закаев вац, и вегӀерча бара аьлча дац, цул боккха утка хеташ вац со дац, и вегӀас кхин абсолютно интерес яц цунна хӀума дан. И просто цара юкъаваьссина хила там бу, скорее всего, или цунна авторитет я, или цунна тӀехь беш болу болх дац, сглазить иштта тӀехь бу аьлла. Одно из двух ду, цунах дац дерг. А вуьштам хир ву, дац, действительно ду, кхин цхьа нохчийн фамилия йолуш, кхин цхьаъ ву цигахь, дац бохуш. Цуьнан даг ца йогӀу суна цуьнан фамилия. Оцу гӀазкхичун царна дац ца баха. ХӀаъ, вон, кхин цхьа, кхин фамилия йолуш, кхин цхьаъ вон, дац, шиъ ву и шиъ. Ага. Кхетта. Кхетта? Кхетта. Муха ца кхетта? Так. Ца бохуча, зовт ву. ХӀаъ, хӀаъ. ХӀинца цхьа игра дац, цхьа, ну, хӀунда аьлча, гой, и гулчу, и вообще, и хӀума гучудер дац аьлла. И гучудалийта кхетий хьо, дина ма дай. И ца хууш ма бац гӀазкхий, и хӀума гучудер дуй дац, иштта дича. Кхетий хьо, Суба? И специально, хӀинца хӀокху И ду-кх цигахь, хӀумма дац. И хӀинца, и дожда, и меттахъяьккхина, и тема первый схватить дина. И цхьа дац, и кхин ерг валийна. Хангашвили юкъа ветташ, цхьа хӀун яздина ветташ дац, хӀун яздина ветташ цара. Хьовза а дина, и гӀуллакх. ХӀокху Европехь инсанча, хӀокхарна лаахь а ца лаахь а зачистка дезаш ду Ӏедал. ХӀокху чохь а церан йолу агентура вообще къаьде ду. ГӀазкхий. И Германера парти юкъерниг гина, ведда вон, 10 шарахь гучуваьккхина. Ша араваккха бохуш, цо дина долу къамел шина шаран, эха шаран чу вулуш ву ша бохуш, и ша вывозить именно бохуш, вай дагадогӀу вай къамел дина, да, орца доьхуш вара. И дара иза, да, это, уьш и агенташа цо сдать бо, цо бина бисина бу, кхин бу, кхин хьалха дерг, и хӀорш хӀумма йоцург шу вуьшта гӀазкхий. Къаьде ду, хӀокху лаахь а ца лаахь а кху Европе зачистка езаш ю. А гӀазкхий ша долу хаа тӀехь бу, бу хаа тӀаккха. И хӀумаш дац цхьа. И шайн агентура, баккъал йолу и агентура вытаскивать еш, цхьаберш иштта кӀеле а бохуьйтуш. В любом случае, хӀорш ша цхьа болх ца бича, болх ма ца бовлий и. ХӀинца дийца ца лаьа суна, уже хӀокху 30 лет Путин власти волла, кхин беш болх боцуш Европехь агентура цара даже Ӏедалехь, даже Германи канцлер хилларг вара-кх цара дӀавигина. Газпромехь дагадогӀу шуна, хаьа шуна. Вара. Отложенная взятка олу мотт цунах. Премьер-министр, французский премьер-министр вара хьуна дӀавигина, да, Саркози волчу хенахь хилла волу, да. Иза Газпрома вон. Иштта гендаьлла ду, и зачистка ца йича йолуш яц кхуза. И гучувалар вай юьйцу, ну, оцу юкъахь первый со ца тешнарг, и Закаев фамилия ма яьккхина, эццахь лажа ю-кх. И Закаев вегӀерчу гӀазкхи Ӏедал аьттехьа а дац. ХӀунда аьлча царна деззарг деш бу уьш. Ещё с 97-го года. Герой России хир ю Закаев. Закрытый указ гӀуллакх церан. ХӀара Караулов бохуш вара цхьа журналист. Во, во. Цуьнан видеош тӀехь, Дела, Ӏинчул цхьа 10 шо совгӀа ю иза. Цо цхьана видео тӀехь, шина видео тӀехь хӀинца легча карош яц хьуна, шуна иштта ладогӀийта, кху чу кхосса вара. И Закаев Ахмед поставляет дрова Министерству обороны Российской Федерации. Как это бохуш, цо къамелаш дина, хеза ву-кх со видеош тӀехь. Мел чӀогӀа зачистка йина хьан хьуна оцу видео, Санча? И карош яц, хьалха яра. Карор яц хьуна. Хезий цо дуьйцуш? Суна хезна цо дуьйцуш, и Закаев дац дуьйцуш хезна, кхин галдаьлларш дуьйцуш хезна суна, иштта яц уьш видеош. Уьш вообще карош яц. ЧӀогӀа лехира ас. Вообще цхьа хӀума карош яц, цунах лаьцна цо дукха хӀумаш дийцинера, ма бац. Зачистка йина цара. Закаев полностью, да, гӀазкхашна езаш йолу политика ю цо лелош ерг. Массо а агӀора дискредитаци, и мел болу кӀур бац, и гӀазкхашна вайн чу мел тоьхна йолу и конституци, и уголовный кодекс, уьш ша ерг сохранить дина, уьш структура, действующий шариатский суд ю, хӀун аьллинарг ю бохуш, дац? И кӀур кегош дуй. Оцу Ходорковскийге бага гӀатто ца баьккхуш, оцу Кутаевга бага гӀатто ца баьккхуш, дац? Ойла йо, я Санчо, оцу положение, дац? Ой, Кутаев хьавар ца сразу ма тӀе ма хир цо. А ти та, ти та хиш бо, ну, здорово. ХӀара хӀинца гендер долуш гӀуллакх ду хӀара, Санчо, хӀара гӀуллакх хьан гуш долу суртехь, и хӀора дийнахь нагнетать деш, нагнетать деш положение, и тӀемаш, и тахана хӀоьттина долу хьал вай Европехь. Лелош дерг, гӀазкхаша кегош берг. ХӀинца тахана со единственное, цхьа хӀума ду сан, Санчо, да, йо, хьал чохь вацар мац суна. И Россия, и связь яц цара галъяккхар, и политический хьал дац, и галдаьлча долуш ма, и связь, информаци хӀума дӀакъовлуш долуш дац. И гӀуллакхаш баш дика долчу тера дац суна цигахь, всё равно дуй Россия. И связь долу Telegram тахана полный блокировка аьлла движение йина цара тахана дуьйна. ТӀаккха разный интернет, чат Москвахь кхечанхьа дац дӀаяьхна. ТӀаккха Дугин ара а ваьлла, аьхкенна тӀехь тахана. Аьхка интернет оьшуш яц, вовшийн парке боьлхуш, знакомиться а деш, хӀума дан деза, берлоги чу боьлхуш, Ӏама дуьллина, иштта интернет Ӏайта еза бохуш, къамел деш, выступление йина тахана Дугинас, кхетий? Йийшара ас, хӀума шайца. ТӀаккха. И связь, телеграф хӀума дӀакъовлучу хенахь, и меттиг яц, всё равно дестабилизация, политическая ситуация дика йоцучохь бен хуьлуш ма дац, и хӀума хуьлуш ма дай вайн. ГӀуллакхаш дика долуш тера дац хьуна цигахь всё равно. Цигахь кхин оппозиция хӀума йисна ма яц, и адам меттахдаккха, карзахдаккха. Шаьш гӀовш юкъахь цхьа пал буьйцуш хета суна тӀе. Уьш яц, Z-блогеры, иза важа бохуш. Уьш карзахбовлуш бу. Церан Панасенко бохуш цхьа вац, цо элира, хӀорш, ашица оппозиция араяьлча гӀуллакх хир долуш дац. Они должны морду набить друг другу со своими родственниками. А родственникаш вот, меттах и бохуш бу. ГӀовш лат, гӀовш. Цхьа генералаш чубоьхкинчу тера ду Россия, да, тӀаьхьара. Положение, военный шарца, иштта цхьа хӀумаш цхьа хӀума лор тӀе дуьйцуш тера дац цигахь, скорее всего. ХӀунда ас хӀума бахьана, и связь йолу хӀума дац. Оцунна тӀехойуш, и Ӏедал лазна цхьа хӀума лор тӀе ца хуьлу царна юкъахь, дац со меттехь. Ду. дийцича, упреждающее движение еш бу-кх уьш. Важа Женя вацара меттахваьлларг. Да. Санна меттахваьлла аьлла. ХӀунда аьлча воккхурш дац хӀара арахь, чу узу йигиш ма ю. И шайна мел чӀогӀа хьокху кхечу балахь цунах дац, и упреждающее дуй, еш бу-кх, болх беш, зачистка йолчу тӀе ду цигахь айоьлча. Ас йийшара цхьаъ шиъ, иза блогер вац, зет блогерш, цаьрга луд йоьшу ас нагахь Telegram чохь. ХӀинца цхьа бежний дуй, уьш цхьа кӀуркий гуш бацара уьш. Доиграетесь вы бохуш, язъеш бохкуш боху уьш цигахь. Шу адам карзахдаккха арадевлла бохуш а Ӏедална. Сийна цӀе ма ю цара бежний хӀаллакдеш цигахь. И дийнаш цара деш дерг гира хьуна, дац, КамАЗаш тӀетоьхча Ӏедал, дагош бежнаш лаьтта духкуш, къаьда ду-кх цигахь дерг. И тӀаьххьара церан хӀума ма ду, и хер яа ма йоцуш нах мах бу цигахь. Цамгарна конкретно йолчу тӀера ду хьуна цигахь санча цхьа. Хьайна бахьа цамгар. Бежнаш ду, да, ца? А, бежнаш. Цара хӀу молланаш дӀатӀетоьхча, хӀора вакцинаш, хӀумаш етташ, цаьрга хаттар алар доцуш, цаьрга еш ма ю, ветеринараш бац бахка бохуш. Шайн цхьа хьалхе дуьйна запрограммировать дина, дӀатӀе ягӀичча йолуш ма ю, цара контролировать еш процесс ю уьш. 100% хета суна иштта. Иза ма аллара, и полностью и бух дӀа а хадийна, всё, кхин церан баха меттиг яц, идите служите аьлча, ма буьйлий уьш. Бичеш еза-кх мел лакхийта, тӀаме бахий, тӀаме гӀур ма бай уьш, я ам ца лакхийта. Вай дай цкъа бусалба хила а ца хилла. Йо, истори цхьа моменташ кегош. Оказывается, до Теркйист дӀа, Теркан дӀа нохчийн названеш йолуш хутораш ю. Цигахь, представь, сел пушистый хилча, сел хаза хилча, дика а хилча. 8 века дуьйна Дагестанехь ислам ду, 70 километров дӀа. До 17 века, 1000 лет вай дайша тӀе хӀунда ца эцна иза? ХӀунда ца эцна? 1000 лет и ши де ма дац иза. Я за 7 месяцев смог мел ду хӀуманна тӀехь. А за 1000 лет вай дай мел дика кхетта хила беза цунах. Цундела цара тӀе а ца дитина, кхин юха 17 век дӀаяьллачул тӀаьхьа Шамиль, ца Шамиль, оцара натиском нах маца беш, юрт ягош, Байсангур хьалха а ваьлла дац, хьо кхара дийцам дуьйцур ду. Суна примерно къонах стаг хила, ша дика хила, ну, косяк чӀогӀа ял хета суна цуьнгара. Хьалха а ваьккхина, хьа а валийна, суьйли, представь, Мартан тӀехь ГӀорш имам ву, Чечни. ГӀоршал кандидатура хӀу ю хьажа, цхьаъ гӀумки ву, важа суьйли ву. Лор бац, хьо кхаъ болу нах дац, ца болчул эххар ах цу динца бала болуш. ХӀунда? Эхь, оцу интернет чохь заказать дина дац с переводом Къуръан, Бухари хьадисаш, Муслим хьадисаш. Шадерг ахча а луш, хьа а дайтина, деша а доьшуш, хьажа а хьожуш, сверивать а деш. Адамаллица дохар, ца дохар хьожуш, иштта ваьлла-кх со дац, сайн доцу хьекъалца ани. А хӀара нах, вообще дац, и вообще муха кхин а хӀун ду хаьий хьуна? ХӀинца со цхьацца связи волуш кхидӀа а нах бу. Дела вазлур бу вай, цӀахь образованныйнаш бац, шиш институт нах ма хаьа суна, и шадерг Ӏадуьйцу. ХӀунда, на три максимум образование йолу нах буй, уьш бен тупо верить деш бац. Цхьа жима хьекъал долу нах сразу еша ма гӀуртий. Цундела арабуьйлуш бу. ЦӀахь уже бехке нах бац по 60, по 50 лет, уьш вообще кхин санна аралелхаш бу. Уже главное, ден деттар мел лахделла. И боху хӀун ду, что люди начали копаться. Уже маьждиге ахча дахьийтар лахделла, кхетий? Бисмиллах, аьлла, ваша везар вайн муха бара, цхьа 20 эзар, я долу гур долуш, я вуьшта сагӀа лууш долуш. Молчите, молчите. Значит, вы согласны со всем этим? سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Машааллах. Хьуна новый хьадисаш карийна бу тхо, хӀинца жёнаш целовать еш вара бохуш, хьийзош ву нах. Ой, сийна цӀе юхчу чохь целовал, ласкал, короче, кхин тӀе сунда вац, цо шега хаьттича. И цхьа йоӀега хаттахь ас, цунна хӀун до бохуш, ма-дарра йоӀега дуьйцучу, тхо приходиш яц, бела буй. Дела да ду-кх, Дела да ду-кх. Хьан йоӀега хаттахь, иццехь йоӀ боху, короче. Айша засмеялась, хӀун аьллинг засмеялась. ХӀунда аьлча, засмеяться муха ца до, дебил грёбаный, йолийла шу йоху ба. Марха долуш багахь. Сосаться деш ду. Бутто, я вижу, хьан материал цӀа-цӀа чекхйер яц меттан сон. Это бесконечно ю меттан сон, и хад историш. Вай суна и цхьаъ шиъ бан дац, ма вахтар, юха кего ван со Бухари чохь, Муслим, Ат-Тирмизи, Ан-Насаи, Ибн Жарир, вай сийна цӀе юха. Целый главаш юха, как нужно сосаться во время поста. Цундела чеснок ца дац. Цундела ца деш чеснок. Да, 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 миччан свойство ма ези. Сан имма дац, у нас нет, месячный долуш хьо хӀулелина шу да, а вилан ца хеда дуа. И хадис, приключения Мухаммеда и компании, и ко аьлла, короче, цӀе хӀунда ца тиллина цара цунна, шоай достоверно. Сон хӀунда карина, ха, Бухари, Муслим чохь. Короче, цхьаъ течка йолаелча, эккхайна йолу хьан хӀумаш хийцаьлла. Ю кхинаг хьаялийна, цуьнца вижина Ӏаш волу. Ю, они меня пригласили, и мы спали под одним покрывалом. Короче, вообще, и Санта-Барбара. Вел мой хьадис. Бо, о, бо. Суна карина хьуна, скриншот яьккхина хьуна суна. Дела, и дӀакхаахь, короче, оцаьрца эротический кино яккха мегар цигахь, по полной программе. Ас уже, бразер, постоянный контракт заключить на 10% от продаж всех фильмов. Бразер, массери планировать деш ду шу. Ас ю хӀу аьлла хаьа, даю гарантию стопроцентную, 2 миллиарда человек её посмотрит. Бусалба нах хьовсур ма буй иза. Сан гарантия. Не, не. 4 миллиарда. 2 миллиарда мусульман посмотрят, ар хӀу пал бу аьлла. И 2 миллиарда христиан посмотрят, чтоб поржать над ними. Ну, ас строго елла гец, машинан мула 100 тысяч вур болу моторан. Иштта гарантия юха сан 2 миллиард цуьнга хьожур ву аьлла. И от всех просмотров 10%. Кандидат. Подожди, а кандидат ма бу шорта главных ролях, вот TikTok чуьра хьо мила, Билал Ли, Томсо и главных ролях. Ас уггар чӀогӀа мила хаьржина хаьа? Самый чӀогӀанаш, уггар чӀогӀа сцена, ши цигахь режиссер Ану, Ибн Ану сухса, полностью картина передать. Не, не, вай цхьа реальный персонаж. Ма и кастинге еза, а цу ваххабистчин и кхосса, и, короче, кастинг еш ву со на роль Мухаммеда. Не, не, хьо просто дӀайолучен. Кинокомпания Brothers Pictures представляет. Это, режиссер Ибн Анус Маликович. И кхидӀа дӀа ца боху. Терминатор чуьра музыка яц, и Терминатор чуьра музыка яц йолуш, вот, и хила еза за кадром йолуш. Да, и ту-ту, ту-ту дӀайолуш, йо, пайхамар фугас йолуш, хенаш пайхамар волуш, Абу Бухари тӀулгаш дохуш волуш, иштта дӀайолийла езаш ю. Пайхманатор, судный день, возвращение пайхманатора. Хавси тхов тӀехь, ну, сунтхой тхов тӀехь фугас йолуш, пайхамар волуш, цу тхов тӀехь хьалаволуш, важа волуш, иштта сцена дӀайолуш. Не, не, не. Муха хила деза хаьа, и цхьа цӀе, и молланаш етташ цхьа Джабраил малик дац, и вот и появляться деш цо, короче, там, мне нужно твой халат и это, и ишак. Цигахь разные, шен, иза ма Санта-Барбара санна эхар йолуш ма яра, вообще цереш чекх йолуш йоцуш. Шен-шен, короче, иза, хӀу алар, представь. Киноши, хӀу хуьлу сезон, сезон. Да, да. Представь, Джабраил малик, я молланаш етташ, раз это, сингулярности, червоточины появляется, встаёт, иштта голый заходит там в чайхану, и цигахь лаьтташ берш, цунах буьйлуш, хьахьоьжуш бу, тӀаккха цу тӀе вахана: «Мне нужен твой красный халат и твой ишак», короче. И кальян. И три камня, и три камня для очищения. Доспехи Не, Бога. Джабраил, да, не нужно. Мухаммед нужно. Маршо, вистхила тхаьш вац цунна, Гани. И кальян барас выпить, выкурить. Хороший забитый кальян, и выкурить, чтоб. Не, не, не кальян, а вот это, хуьйцуьра, а уши, я. Кальянном просто я курево через воду пропущено. Это хороший, жовту. Шишан, шишан. Чилим. Нормально, жовту, шиша, жовту рерцу, кальян, дикер ещё, кальян это есть. Вообще, я сканировать. Кальян, конечно, конечно, конечно. Конечно, это сунна пророка почти что. Мне нужен твой верблюд и красный халат, или красный халат и твой ишак, короче. Это твой ишак привязан, короче, снаружи. Мне нужен красный халат и твой ишак. Кхин мила хир ву, Алех, буту, ты чё ты гӀийла ю ахь кастинг, я ж какой-то анус у тебя неизвестно кто, короче. У нас тут такие звёзды есть, Ютуба, ТикТока, там, не знаю, Тумсо, короче, дин чуьра ара воккхуш, Ваши, Абу Хьамза, и тут столько ролей можно раздать асхьабам. Насчёт Джабраила, мила вара, да. Ой, Джабраил украинский будет, да? Мила вара. ДӀаваханиг. Вот его можно. ДӀаваханиг. А вообще, а мне кажется, лучше же Джамбетова, этого Джабраила. Ну, можно Джамбетова. И Джамбетова, он отлично подойдёт на роль этого Джабраила. А этот Ахвицик, это, я не знаю, Абу Лахаба его или кем-то там можно в эпизодах снять. Но важа вацар Ламай вари, оба, я не признаю эти чеченские приветствия. ГӀазкхи, как бы, гӀазкхи. Я чеченцев нету своего. Дальше, как бы, и я, положение безвыходное было. Ю аьлча, и хӀунда ца олу аьлча, уже цхьа мо эзар хеза, да, там, где он как бы решил на дурку скосить, короче. Я нохчий приветствие. И цхьа мел цхьа лар а валаре дац, хоттар ма дара. А, ю, а, му ю, хоттар ма дара цо, дац, как бы, хууш а дац, яц бохуш, да. Вот это уже лицемерие ю, да, бетта гуш. Как бы, если он заинтересовался бы, да, а, ю, нохчи, и мичара даьлла он? Шу цӀа, шу дуьйцуш ду, шу доьзалаш догӀуш хӀума ду и, да, хоттар ма дарий оха, да, если он искренне был бы, да, там, открытым человеком, а он вообще сразу говорит: «Я, яц, нету». Вот это уже, это, тешам ба бац на вас. Галваьлла дӀавоьдуш нах вац. Орчу ваьккхар ву. Юха ца вала. Избавиться больше от этого. Если, например, на его месте я бы спросил бы, вот Буто пришёл, как бы есть какие-то приветствия на чеченском языке. А я ему заинтересовался бы. Ю, хьала вообще мую, да, да, я за что ещё? Мела та дуьненаш, мела кхета болуш, аса вуч, на, таг вала, дуй, да, я за шохун, так, шохун, лебик бедиез, шохун, салам дол ца дир болуш, да, иштта ху бер, иштта хир дар, если о адам дуац. Да, да, шен хууш яхь, короче, бохуш ду, и понятно, да. Если я. Француз марш войла. Мокш марш ховол. Да, иштта ду кхин. Дог диллан, таг вала. Буто, сценарий надо изменить. По-другому надо. Насчёт Джабраила Рамзана Ахматовича, насчёт Мухаммада Межиева. Буто резко давай вай. Буто и мотор тӀе ца боьжжа хьуна. А, да, да. ЦӀа уча. Короче, доьзал я, цведлигал шо. А, та хьан гӀуллакхе хьажо, я тебе просто. А, за цвермаг шум шуьйх, шо за уш. Мотор тӀе болчахьама со гӀелла ца лора, хӀокху гӀуллакхан ведла, хӀокху со хир хар до хӀокху. ХӀокху гӀуллакхаш чекхъян ма ца довли цӀа. Мархин готовиться деш буй? А, иштта, чу хӀокху гонда мел бо, иштта. ХӀа, гонда мел бо, иштта хьаоьцуш, ведлелаш волуш ву хӀинца. Цхьа ши эмкал заказ йина ас. Эмкал екъа волу со куяна. Эмкал жижиг. ЧӀогӀа мерза ду шуна. Ели чохь мел йо, мача хьаяьккхина, мача и. И дӀасоьар ю, и нис тӀаьхьа мара долчу нах. А, компот ю шуна, эмкал полезный бохуш. Представь, де, немцочун уьйда ца вода, йоху эмкал компот, цара хуй аьлла, иштта эмкал напиток, ю, поймас, иштта мала аьлла тхойга, мо приход хетаре цун. Уггар интереснарг хӀун ду? Хьо цхьана дӀа а вахана, иштта, вистхуьлуш хьайн такие еш волуш. Хьо уьстагӀий дац, иштта цхьа варш санна цхьана хьа а йогӀий, буй а меллий. Стопроцентно чу а ховшийна латтош ю-кх иштта. Вуьшта хуьлийла ма дац, и гӀорр олий хьа йо, жуьгти болчу дӀа а вахана, цигахь вистхуьлуш, цхьаъ цигахь ас эшкал тӀебохуьйтуш шайниг маддеш хаалахь, цига хьа йогӀуш ю уьш. Украинцаш болчу чу вахаш, цигахь такие ца яйташ, цхьана шинна эшкал тоьхча, цига тӀехьа йогӀуш, этот не чеченец боху, Тесла, представь, это горский еврей. Он бо, я бы гордился, даже если я горским евреем был. И шух, и вас бы не стеснялся. Что вообще я хую, короче. Просто хӀинца нохчи, представь, дойш, цхьа суьйли яц яхкел дагестанера. И цхьана ша, но бусалба вац бохуш, цхьа вуьйчу. Я вон, это не дагестанец, это, хӀун горский еврей. Это хӀун бохуш, тун хӀумаш дуьйцуш волуш нохчи, представь, дойш. Значит, что получается? Правильно. ХӀара динна нохчи боцуш я хӀара нохчийн тӀетуьйсуш юьйлал, ел ша проституткаш ю. Это шу, хӀара суьйли ю. ХӀунда ю хаьий шуна? ХӀара динна нохчаш охьатасахь, и Северный Кавказехь цхьамма дас хӀара хьокхур долуш дин дац. ХӀара через нас хайп бина, реклама а, нохчий бу бусалба бохуш, тӀетуьйсуш ду бисанчарна а. Это дац вайна санна усердно, но через нас потом это переходит на другие. Вот в чём проблема. Цундела ду хӀара миллиардами ахча духкуш, хӀара вайна тӀетуьйсуш. А тахана да, сил и цхьа да, цхьа кусок вайна, хӀара антипропаганда вайна а далари, гӀарччаллиз массо интернет чу, массо YouTube, массо на охьа а хойшина. Просто интернет чу йолу ца яхь, ца йогӀуьйтуш, аккаунт дан а ца яхьаш. Опущенный ца йо, во веки веков. Дела да, яро чӀогӀа, вот хӀинца гуш ду-кх шуна вай нашими силами, олу вайга далуш дерг бен деш ма дац вай. Нуьцкъ бац кхидӀа. Ну, цхьа хӀума ду, хӀара пачхьалкхаш кхетайина, хӀара европейский, аш такие еш, кефир, шу террористчий, нохчийн цӀарах чу яьккхина йолу. Шу ара а хьокхуьйтуш вай хазна эсан болх бийр болуш бу, иншаллахӀ рахьман. Я шу АллахӀ охьа а вуссар вац шуна гӀо дан. По сути, уже вогӀуш вац, и дӀалечкъина потихоньку куда-то спрятался ваш пахан, всех паханов, АллахӀ, сидящий на троне, зоне смотрящий. Это дӀалечкъина шу АллахӀа яха, яха, потихоньку. Просто хьо къаьмнаш вай кхета а дина, кхара цхьа транш выделить до, русский иш бац, хороший русский иш бу бохуш. Представь, деш царна транш выделять еш 5 миллионов в год на типа того, в кавычках, на антипропаганду русскому миру. А по сути, это то же самое, только в другой руке. Уьш а бу такие еш. ХӀара бусалба бу, хӀара проституткаш санна. Это шайн дин чохь дерг ма дара дӀа ца дуьйцуш, хӀара проституткаш муха ду вилет еш. Уьш а из имперч. Просто прикрылись этими, короче, красивыми обертками демократов там, хӀун ала цара, уьш оппозиционер. Представь, да, русский оппозиционер, это вообще, короче, даже сказать, не знаю, как это, суна ма ца гина. Да, цхьа пӀелгаш тӀехь багара балбеш бу, уьш а цхьа всё равно цхьа вилет деш, боху суна. Хьожуш ма вуй со цаьрга. Иза хьалоцур вай сотник. Сотник почему-то ему прекрасно там написали, ша Закаев волуш хӀун ю аьлла цуьнга. Оккха демократический, иштта бу бохуш болу, цаьрца связи сенца. Я подумаю. Ты ни хрена не подумаешь, сотник. Тебе скажут сверху там, с Лубянки, с другого кабинета тебе прислали, чтобы ты вообще не связывался с нами. Да, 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 да. Хьо вистхила стаг воцуш вара Ибрахим, например, Тесла. Дукха ма бу цуьнга вистхила интервью яла. Цундела ас юха тӀаккха боху, русский, хороший русский оппозиционер, это тоже хорошая исламская, мусульманская проститутка, иза ю. Одно и то же, бу цара ца дуьйцу бакъдерг. ХӀокхара боху, бусалбачара муха ца дуьйцу шайн динехь дерг, ма дарра хьа. Иштта проституткаш ду шуна уьш а. Яхка ма била, ма дарра дийца, марха бутт бохьа. И именно наш вопрос, затрагивающий тему до того, как скользкая проститутка обходит вот этот сотник. Это я неоднократно замечал. Да, буту и специально дина хӀума ду, да, нохчи вовшах ветик, да, Дугин вац, вон ду объяснять, да. Шамиль Басаев, принтнуттин, ваххабитча, Ӏарбойша дукъе. Короче, Ӏедал дукъе, Ӏарбой Ӏедал дукъе. Вай Ӏедал, Ӏарбой Ӏедал цхьатера дохуш, да? Я Ӏедал, да, цхьатера дохуш. Разные цивилизации. ХӀунда аьлча церехь ваьлча уже церехь хууш ву. ХӀума дац. Нохчий насильно хӀара тӀелаьцна бохуш, это уже нарушение закона. Наказание является изгнание от чеченской общины. Зама, да. ХӀокху европейцаш санна, да, как бы религиозным деятелям место это там мечети и всё. КхидӀа кхуза арабаккха беза. Вот религия проповедуешь, всё, маьждиг чу ара ма вала уьш. КхидӀа уже хьан коьртах кхочуш хӀума дац аьлла. На, лаахь вовши тӀебогӀур бу. КхидӀа совнах ма вала аьлла. Всё. Время меняется, 21 век. Маршалла ду шуьга. Рамштайн, ас чу кхоьссина публикаци чуьра, и ла намаз деш еш беш бац индуш. Ну, кхара миллионами чу балина. Шайн Наташкаш никахӀитта ба. Са ца гатталийта. И цу тӀе шайх хӀоттина, эра цига заколебали бохуш, гоц. Саккар Ашам. И видео хьаяллой хьовсийша шайн там, чу кхоьссина публикаци чу. И дай дакъа тигах даьлча, цу да хӀу ду те, у меня стороннее приложение чу гӀулий бохуш. Ад амале, ина гӀо дир мо, ну. И хата бо, мудак, террорист йолу де ца ваьлла те цо, хьа? Чё там, а шо? Де, ма шен де дакъа дахьа ю цо. Да хӀу ду те? Хьажа, ас ХӀинца екъ яийтина, екъ яийтчу ваьлла хьажа, просто канал чу екъ отдельно кхоьссина аса. Екъ яийтчу ма ваьлла цо шен да велли серг. Сан канал чу цхьа жин даьлла те? Хьажал, Ибрахим, екъ яийтина аса, письменный чу екъ яийтчу гойту, хьажа, хьан сай чу гойту иштта. Гойту. Гойту, хьош ду со. И публикаци ца гайтара, сан канал чохь жин хилар дуй те? Ну, да, настройка сейчас ограничить. Терам хьецу. Ца ограничение, мотт ца хӀу дӀаяккха еза те, еза. Дела. Ас ем бехк бу те, чохь настройка, чохь хӀума ма дац. Чёрный список, настройки канала, обсуждение, добавить йира аса, и царна следить дина вера вац, цхьа 10 администратор хӀоттина. Ца, мила ву, Макалов сан 800 евро месяц луш цхьаъ латта ца вахь. Чу чохь царна тӀаьхьара гӀурт цӀанбина вера вацара муджахӀидчара пропущенный. Буй а меллаг яздеш массанхьа. Кхин цхьа а хӀума дан ма дац чохь, блин, цхьа администратор, цхьа ограничение хӀума суна ца каруш чохь, мичахь хӀу дан деза те цунна. Цул къиза чекхвуьйлуш лаьтташ ма яри. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. АллахӀан лайшка салам ду. Маршалла ду шуьга. Маршалла, лама, хьуна ца хаьа цунна хӀун дан деза, лама? ХӀун ю, хӀинца чу ваьлла ву со? И до намаз ца еш болчарна иза заколебали эти кафиры бохуш, и доктор Сакир Ашам тӀехӀоттийна яра ас. Отдельно яича гойту цо вай, чу чохь ас публикаци йича, хьа ца ваьлла канал чохь. И ма тамашийна ду. Ну, да, ладно. Хьажа йо, кхечу канал тӀе хӀоттийна хьажа йо, со хӀун до. Ну, ас хьажа, ас хӀинца чу яийтина хьуна, вай письменный чу хьажа. Итт сан канал чохь публикаци йича, сан гойту цо, хьа ца ваьлла цо, вуьшта отдельно яича, иза видео юкъа ас вырезать йина, тӀе шайх яздина. Иза чу хӀоттича, ца ваьлча, и муха хуьлу хила? ЧӀогӀа дика ма яра, все эти кафиры заколебали бохуш, ма ламаз ца дойтуш берш хӀиттина яра ас. Защита чувств опущенных верующих ю боху шай. Ну, видишь ли, шай Москвахьа, миччанхьа намаз тай дӀахоьцча полици яьлла, дӀаюьгуш вара шнуриш. Это, а Европехь исламофобия бохуш, тӀаьхьа баьхкина, вуй верш, я Курочкинара ю, типа, Европехь исламофобия ю бохуш. Шаьш создавать беш, шаьш мочить беш, Ӏаш бу шайн цӀахь. Шайн метро чохь маста яц, намаз ца шайта, видишь ли. Кхаьнна защита чувств верующих, шайн религию ю тхо боху. Багахь юьйцуш цхьаъ йохийра. Это, Европе боху, Европе исламофобия ю бохуш, АллахӀа базанаш еш бу тӀетаьӀа. А шайн цӀахь туй, цӀоган кӀел мийра туй, дӀавига. Нел атта позици ю ала вилаьрши. А защита чувств верующих статья мича хьокхара? Путинан цхьана метта юлкхара. И йо яьккхина волу. Короче, а йолуш яц хьуна письменный чат чохь, и файл яц, и каггелли боху цо перевод дича. Ва? Че да, вилли, свободил да, изначально первый наг яц, и не всё. И дац ас дехьа-сехьа кхуьйсуш, чохь тӀеяздеш цхьа гӀурт бина цунна. Хьажа, ас хӀинца первоначальная версия яц, и хӀотто хьожуш. И хьан записи ладугӀуш вара со, и зударий болчу чохь. Барон вара, накъостий цуьнан, дийцина хабар. А, жуьгташна наибеш вара такие опущенные. И цхьа интересный хӀума ду, дац, и цхьа пропустить ду вай, да, и ма. Жуьгташ бац, уьш болчу чу а веана, цаьрца цхьа маслаӀат бохуш долу, цхьа, шайн ма-даддиш, такие хьалха йоккхуш бара уьш бо. ТӀаккха хьо вистхила волу аьлча, это не чеченец боху цо, дац, и цхьамма суьйли вара хац суна иза. Это горский еврей боху, дац. Представь, типа, хьо цхьа боьхо ма боху ду-кх, дац. А хӀорш жуьгтий болчу чу хӀун дан баьхкина бохуш, тӀаккха хьо еврей боьхо хилча, и дукха тамашийна. Ну, а горский еврей, я бы это гордился, аьлча, хӀума ала ма ца баьхьа уьш, кхидӀа. КхидӀа яхийта ма ца баьхьа уьш. Ну и что, босс, хорошо, я гордился бы этим. И ни от кого не скрывал. Что дальше, аьлча, кхин дальше что, ца баьхьа уьш. Иццехь ши скорость йолу церан. ТӀаккха шо кхара опущенный ца аьлча, кхин хӀун эр ду ас? Так боьрша яц уьш, цхьаъ кхидӀа боху. Ас цаьрга бан ма боху. ХӀун дийр ду аша, и жуьгти зударий, 44 аятца насиловать бийр бу аша, бийр бу ала ца яа, а сайнаш бийр бу шаьш бохуш, соьга тысячами яздеш бу. Хетий, проститутка шаьш ма-дарра ду. Ас массаьрга ала боху и. Ас кхин ма, ас шуьга и тӀелоцуьйтур ду боху, ас шайн дин, шайн дерьмо ю, суьйли яхкелла. Со динчича харита, хорошо, я прикидываюсь, допустим. Ну и что дальше? ХӀун дан деза суна, горский еврейшна, жуьгташна хӀун дан деза? Ала боху ас. Давайте до конца. Я муджахид, я иду до конца. Давай, бля, йохийта, бля, шаьш боьрша таг йолчу, тӀехӀитта шайн дин. Но тхоьга ма тӀехӀиттина ле ма боху аша. И ма ду ас ламахо как раз таки боху. Соьга олург жуьгтичуьнга ала, американцига ала, китайцига ала, немцочуьнга ала, французига ала. Шаьш йойда хьа а яьккхина, хӀокху хачича кхе дӀа а лойчун Ӏаш йолу шу проституткаш, и соьга нохчичуьнга олург ма массаьрга ала, блядь. Кхетий, тӀаккха суна шу кӀентий, тӀаккха ас шу цхьа жимма хам бийр бу. Шу бан хьакъ дац. Да, действительно, хӀара кӀентий муджахид ву. Ас признать йийр ю шу проституткаш. Ну, йийр яц вуьш там, ас иштта опущенный йийр ю-кх шух. Со тӀекхаьччахь. Дуьхьал кхаьччахь а йийр ю, тӀекхаьччахь а йийр ю, интернет чохь йийр ю, любой чохь йийр ю. Ну, ас и полностью, тӀе ас и массарна дийр ду олуш, вега ас и цхьа жима лерам бийр бу цуьнца. Цуьнга сан ала хӀо да, хьо действительно муджахид ву, Аллахо аьтто бойла. Аллахо хьайн публичный дом чу кхача войла. Хьо законно муджахид ву хьуна, отдаю дань уважения, да, лерам бу хьуна, со оьцур ду-кх ас. Со таг вац и ца алахь. Но вуьш там эр дац. Ас шу цхьа а таг яц бохур ду, пока аша шаьш и тӀелацалц. Аша и соьга мел дуьйцуш дерг массаьрга дӀаала шу дуьйлой, тӀаккха сан шуьга ала, а, да, хӀорш действительно опасный муджахидаш бу, хӀокхарах ларвала веза. ХӀорш Аллаха лоьмаш ду. ХӀорш действительно чӀогӀа кӀентий бу аьлла. Ас дуьнено, нохчаша, аса лично признать дийр ду-кх шу. Ну, вуьшта ас шух опущенный йийр ю. Дела дӀа а йийр ю, Дала мукъ лахь. Сан головка тӀехь мел бу, ас шу иштта просто дӀакхаьчча опустить йийр ю-кх шу, жуьгташ хьалха йийр ю, любойчун хьалха йийр ю. Маразм яц, ма-дарра дийцича, на каком уровне ю, шаьш шайна ца хаьа царна. Что жуьгтий болчу долу, жуьгтий зударий болчу чу а беана. А, и нохчий вац, это горский еврей, не слушайте его, боху. Доккха анекдот ма ду, ма-дарра дийцича. Ну, ламахо, со представить ду, цхьа суьйли бац шайн там, боху. Тхо иштта бусалба дин навязывать деш ду, тхо бусалба дац, тхо иштта аварчаш ду, я тхо латташ ду, я тхо хӀун лезгинаш ду бохуш, бохкуш болу цхьа царна чу а иккхина. ХӀорш цхьа а лезгинаш бац шуна, хӀорш цхьа а аварш, хӀорш хӀун аьлла, горский еврейш ю шуна аьлча, ма приход дерий, со вукху тӀаьхьа ваьлла лелаш. Бусалба боцург авариц вац шуна бохуш. Просто ойла е цунна. Муха хир дара ала, со вогӀа а вон царна тӀаьхьа ваьлла лелаш. Ага. И бусалба. Кхета, мел боккха къурд бу. А со какого-то хрена хила везаш ву и. ХӀорш боцург. Со нохчи хуьлуьйтуш верг бусалба дин ду боху. Ноккха хьовсал. А? Ноккха тӀехьа вуьртетта дин ву-кх шу бусалба дин шу. ХӀунда ца беза те хьуна бусалба нах? Да, и полностью тӀелоцуш верг, веза ца веза, ас лерам бийр бу цунна. Дела вазло бийр бу-кх, со таг вац хьуна, ас цунна царна гӀиллакх ца хӀоттадахь. Да, хьо да, чӀогӀа муджахид ву, хьо законно, короче, Аллахьан лом ду аьлла, ас дан уважение дӀалур ю-кх цунна. МостагӀчун санна лерам хир бу-кх сан цуьнца, кхин хӀума ца хилахь. Галваьккхинчух тера ду хьо. Ваьккхина цо ма вац, гучувоккхуш ца гира хьо? Хала лерина, къайла, хала латта ваьхча, чу веачи. ХӀе, хӀунединг, цӀе а йоккхуш, бу твой хӀунединг, не включайте, боху, представь, дӀавоуьйтуш ву-кх со. Это мой друг, бо Тамбовский волк твой друг, аьлла дара хьуна ас цара со хьаллатинехь. Я муджахид, я не твой друг. Цхьа чехь дисбан, деша ца кхийтира цо сан. Аллахо кхел яра, чу вахин, ша беши, муджахид, ша ахьа. Хьажа, буддист воцург нохчо вац аьлла, уверенный лелаш хилча со. И муха хир ду, и гӀуллакх нормально дӀагӀур дуй сайн? Ӏийса Ӏуьйрана варий кху чохь? Да, вари, вари. Да, Ӏуьйренаш совпадать еш уже дуьне гор долуш проблема ю, обстановка дийча. Хаттарш дара сан соьга дезаш. Ади сурхо ма ву вайн. Ади сурхо хьалатий чу дара те вистхир вацара. Ади сурхо чӀогӀа хаза ецо. Ади сурхо, Жимий Ахцо, Таймий Биболт бохуш са. Оцу геройш болуш нах дара вай цхьана хенахь. ХӀинца и Абу-Бакр Сиддикъ, Ӏумар ибн Хаттаб, мила вара, Халид бин Валид, короче, да, албанский, кхидерг, важдерг, уьш хилла кхо геройш, ма доккха хӀума да. Цхьана ден. Тхьон буьйчу. Цхьана накъости, короче, Сокол ю позывной. Ладно, милш войш. Ца дуьйцу? Юхо, короче, и Сокол дика ца хеташ, да, и Сокол ли, да. ДӀаяьккхина бохуш, да, тӀаьхьара и Сокол дӀаяьккхина. Миллионник тилла еза ша, короче. Цхьа нормальный, цхьа бусалба верг тилла, цхьа ламан олхазар аьлла, да? Иштта. Ламан олхазар бусалба ма. Ба, ну, типа, Сокол ца олуш, ламан олхазар аьлла. Бусалба верг. Ох, да. Да, велли, сир, хӀара интернет, ма да амале, ну, харе. И момент йолчо я итлашне, и чу иккхана, цхьаъ головкаш боху, шу барх диван тӀехь хиъна Ӏаш я хьала ца гӀоттуш. И цо хьайн головка баьккхина, муха боху хаьа, хьожур вара со цо. Во веки веков опущенный муджахидин дера кхассо. Как раз цхьацца материал яра дӀаяхьа тешаш кефиршна. Террористаш, экстремисташ, хӀара головорезаш, маньякаш, хӀара опущенный, хӀара проституткаш долуш хӀун деш ду шу махкахь аьлла, хӀора баттахь дӀайоуьйтуш ма йи отчет, кефиршна отчет луш ву со. ХӀара путинский террористаш яц, защитники русского, исламского, террористического мира в Европе. ХӀорш полный опущенный еш ма вуй со, Аллахьа дуьхьа. Кхаьрга дин тӀелоцича, кефирша харчийша юуш кхузахь Ӏийча, Аллахь ву ша церан намаз деш, марханаш, цхьа хӀума тӀе ца марха аьлча, рамаданаш, посташ тӀе ца лоцу боху. Царах бусалба шен еш, Аллахо шен мисси суна тӀе йиллина, 30% шен нуьцкъа хьабелла, Жабраилович, Исрапилович, полная охрана, и со 3000 ангелов. Ну, кхаьрга дин тӀе оьцуьйтуш ву со Европехь. И чӀогӀа езара кхин видео, цу чохь хиллачо снимать дина хьаяьча. Террористаш хӀун деш бу хоттур дара ас кефирш шу махкахь. И тӀаьхьара и видео чекхволчунна веанарг ца гира хьуна лергаш да. Короче, в исламе нет принуждения, ду, вер ду, вож ду бохуш. Иштта йоккха йогӀуьйту со. В исламе нет принуждения, пока этот меч, которым рубят головы, находится в одном месте, где пророк камнями чистил, кефиры туда засунули глубоко. И пока принуждения нет, и не будет, походу. И аят чу Ӏамца Аллах терроризируйте их, боху. Дер боху Аллахо, дер боху. Терроризируйте их, заставляйте принять ислам или платить джизью в униженном состоянии, пока они не уверуют в последний день и в Аллаха. Дер боху, хӀу нету принуждения. Шай Аллах балаболу боху цара, иштта хуьлий ламахо? Аллах опущенный веш вуй цара? Как минимум, тӀе харцо кхуллуш бу, кхуза нехан санна цо са аьлла бохуш. Цо, иза тӀехь со дохко валийра, я аса аьлла, аса юха эцна аьлла, отменить ма дини аят. Вар, лахь ца лахь, чекхдалийта бу. ТӀаккха и до, и къаркъа маларх долу аяташ дац, цхьа жимма чу ма дац, и яккха а яьккхина, короче, джихаде ваха мегар ду, дӀасаб бохуш, да, да, дукх, 4044 хьадис чохь. Пайхамар хьан боху Бухари, Муслим сборник чу хьадис ду достоверный. И дӀадаьккхина дац, аннулировать дина дац, джихадехь тӀебахийтина беллера бохуш, они стали шахидами. Дера боху, прямо хьан боху чу чохь. Ма мала аьлларг. Кхара какой. Оказывается, тогда можно пить на джихаде. Со тахана джихадехь ву, суна тӀебахийта мегаш ду, та, ада Аллаха дин ма-дарра дӀадуьйцуш верг вуй, кефире махкахь валахь мича, иза джихадехь лоруш ву. Суна хӀора дин тӀебахийта мегаш ду. Дела, чӀогӀа удобно ду, и джихад ма-дарра дийцича, да, цхьа пет яккха мегаш ду цигахь. ТӀаккха, движение. Не, кариэн, зуда насиловать ян мегаш ду. Да, зуда насиловать ян мегаш ду. Бусул веший цӀийне, короче, бачи бази ян мегаш ду, багажник чу ор еш. Короче, мел йолу хьуна удобство шу цигахь, хьуна дага мел дина ду. Буьйсан, бийсан болу кафирш бай а мегаш ду, спящими. Нападение на спящих многобожников, целый глав шишун. Церан бераш зударий бай а мегаш ду. Дер ду-кх, дер ду-кх, дер ду-кх. Нападение на спящих многобожников, глава 6. Прямо чохь хьадис ду-кх: мимо меня в Аббеле, в Адане проходящего пророка спросили, допустимо ли нападать на спящих многобожников, вследствие чего могут пострадать их женщины и дети. На что посланник Аллаха ответил: они принадлежат к их числу, тӀебахийта эшкал. Кроме того, я слышал, как посланник Аллаха сказал: заповедным может являться лишь то, что принадлежит Аллаху и его посланнику. То есть, бусалба боцурш ша берш бай мегаш ду. Пайхамаран суннатехь йоцург иза бийшам болуш, церан зударий, бераш. Дера боху, хӀара хӀу йиша отменить дини, исламе нет насилия. Исламе нет насилия, пока у вас, мрази, нет возможности и сил. Шуьгахь ницкъ боцучу хенахь яц исламе насилие. Тахана ислам Нохчийчохь дӀа а хӀоттийна, нохчийн къоман тӀехь насилие дечиг доккхуш, нохчий бойуш ду-кх ислам. Дера ду-кх, дера ду-кх. 1100 Аллаха базайна. Русский исламский мир убивает чеченцев каждый день, даже в центре Европы. Берлинехь, центрехь тӀехь нохчий бойуш. Открыто, вообще не стесняясь. Дера бу-кх. Нохчий бойуш ду-кх ислам дин, русский международный исламский терроризм. Де дакъа аш текхадараш. ХӀинца аш угрозаш еш, Ӏаш яц шу шаьш тхо дойур ду бохуш. Аш мел дойу, вай хьовсур ду шуна. Аш мел дойу, вай хьовсуш ду-кх хӀинца, аш хӀун дойу. Нохчийн къоман къонахий хӀун ца хадалуш бан, мира оьхур ю шу долуш, 729 года яхканчаьрга 150 лет дӀаеттитинарг тхо дайша, и санна мира оьхур ю шу шайн де дакъа текхадараш. Виндет, бас буту, селхана шу джихаде дахана долчу хенахь, вай чохь цхьацца интересная тема шера хьалуьйгуш. ХӀинца вай нохчийн къам дац, чӀогӀа цхьа хӀума билгало яьккхина со тӀехь. Иза чӀогӀа особый къам долуш тера ду, хьахӀоьттуш долу сурт дуй. ХӀунда вон аьлча, хӀинца хьажал, и шиъ бац, особенно Иран юкъ церан, короче, вотчина. Иза ЧӀогӀа дуьхьал ма бай уьш, вовши бай а бу уьш, сунниташ сийне дай, эца Ӏарбош сийне ма дар дийча къаьстина. ТӀаккха уьш вовши хазна санна мостагӀий бу, уьш вовши тӀе а ца гӀуьтту, наоборот, цхьана союзник, короче, я хӀара ву, Америка ю, вукхун союзник, Иране союзник, Китай, Россия ю. И вовши боцуш, любой, короче, кафир вац и союзник лоцуш, оццул, короче, непримиримый вражда ю царна юкъахь. А вай нохчий бац, нохчий чӀогӀа уникальный бу. Нохчаша цаьрцийний, короче, шу бусулба ду олу, иранский шиича бац, цаьргий шу бусулба вежарий ду олий, царна тӀе а хуьтту, царна цхьа хӀума дан долийча дуй кхечара. Иштта, короче, вукхарна болх а болх, миллионаш охьа дохку Саудовский Аравия. Видео? ТӀаккха и ша дерриге, короче, вай любойниг вац, любойниг вай бусулба гуш ву дац. ТӀаккха вай цхьа особый къам ца хета в этом плане. Особо приближённый к императору, яха. Да, хьажа, хӀун ду хаьий шуна, Салман я далил масала. Са девешин кӀант сан хеннара ву, девешин кӀант ву, иштта сан хеннара ненавешин кӀант ву. И ши сан шича ву. Цхьаъ девешин кӀант ву, уьш ненавешин кӀант ву. А вовши и шиъ адам вац, цхьа а гергарло дац царна юкъахь. Ну, тхо со волчу чохь, короче, цхьаьнакхетара, тхо дац, тхан охьахууш, сан къоьш Ӏара, тхо дац. Иза моментехь чӀогӀа аса цхьа особый чувствовать вора аса дац, хьажа, хӀинца хӀокху шина тӀе, короче, гергарло через меня ду-кх дац бохуш, дуй, иштта, хийла ала, алара иза дац, и со бахьана долуш. Аса вукху лавай олий, дуй. Иштта, короче, ша долу къам дуй, иштта особый хетара суна. Представь, иранцы шичой ду вай, короче, Ӏарбой шичой ду вай, да, через чеченцев, да, связующее звено ю-кх нохчий церан, непримиримый долу шина къаман. Да, Аллах ву иштта, вай зе хаьржина къам хилла ала мегар дац, цинца мо не. Да, кхин цхьа а ма ду, Аллахьан дуьнен тӀехь уггар бӀаьргахь дац ца дезаш къам ма ду-кх нохчийн къам. ХӀунда аьлча Аллахьан аяташ, пайхамаран хьадисаш вообще тӀелоцуш хьокхуш дац нохчо. Хьаъ, хӀокху дуьнен тӀехь хьаъ тӀелаьцча тӀелоцуш дац. Хьо ца кхета, ага, ас дуьйцучул хӀуманан смысл хьаталаьцна. И завидовать деш ву, потому что цуьнга ца балуш болу барт буй, шиична, суннична юкъахь. Вай принимать бо и барт. Да, да. Шиич вообще дӀайойла хӀума шу бохуш баьхаш бац, хӀинца тахана, посмотрите, как они убивают мусульман шиит. Мусульманаш уьш муха хуьлу, шу нана, шу бусалбачу нана Ӏайшат проститутка бу бохуш лелаш берш, бусалба нах бу боху тахана, яц а ечу. Хьажа, тӀаккха иза хьадис дийшна селхана, карадин дуй, чохьа. Иза ма-дарра хьадуьйцуш ду, дац, Ӏумар, короче, и ялар дац, и буьйсанна дӀавелларг яц, и ялар, короче, муха хилла дуьйцуш ду цигахь. ТӀаккха ван а веана, Ӏумара, короче, Ӏелин цӀено го бина хилла. Дедев? ТӀаккха вайра са байӀат де тӀе, вайра са тӀетовжа ву-кх, тӀе ца товжа аьлла, короче, тӀаккха юха цуьнан неӀарх цӀе тесна цара. Юха тӀаккха чохь ша ю, ша, короче, ши да, короче, уважать ваьш, вайра са ша уважать яхьара бохуш, ара мохь юкъуш, вайра са ПетӀамат хилла. ДӀаяла, короче, а вуьйцу ийс муне аьлла, тоьхна, короче, и неӀ каган чу болуш хенахь, цара и неӀанна, иза пенана юкъе Ӏевдина-кх, короче, дац и ПетӀамат. А иза доьзалхочух хилла. А и доьзалхочух, короче, и доьзалхо дуьнен чу, естественно, ваьлла вац, а незадолго до этого цуьнан ненан дӀа ма ваьллий, и доьзалхочу дер долу бери. Цо изначально цӀе хилла иза беран придумать йина Мухис аьлла. Иштта дер ма цунна иза нийсаниг яхь. ТӀаккха пайхамаро изначально придумать йина цӀе йолуш дуьнен чу вер верг кӀант вуй хаьаш, короче, дац, видимо, интервью йинчух тера ду, поэтому мила вара иза пайхамаро, Ӏелиге, ПетӀаматиге шу шуна хьалаяла хаьхкинчохь хьалаваьлларг мила ву, Ӏела ша хьалаваьллера аьлла, тӀаккха, скорее всего, кӀант хир волуш ву, вай цунна цӀе придумать йо аьлла, дац, цӀе придумать йина. Юха, короче, цара хӀун хилла, и неӀар юкъе а Ӏевдина, короче, и лазийна, и ПетӀамат къастаяьлла, короче, потеряла ребёнка, дац. ТӀаккха юха кхин иза гӀуллакхах кхета ца луш, иза гӀуллакхах кхета ца луш уже елла и, дац, елла, елла, ша буьйсанна дӀайолла аьлла боху цо, шиитский хьадис чохь ду иза. Иштта цхьа да царех, короче, шен, короче, на похоронах ма хилийта аьлла цо, кхетий? ХӀинца иштта вайна и хӀуъа, вай шиичун тӀехуьттуш делахь, вай полный бакъо ю аьлла хета суна церан хьадисаш дуй, потому что иначе вай тӀе хӀун дан хуьттуш ду царна, кхетий шу дуьйцу? ТӀаккха иштта положение ю-кх, буту хӀун аьлла хета? Полный Полностью уммат цхьаъ еш ду-кх вай. Цхьаъ, именно цхьаъ еш. ХӀинца течение шен бекъа беллера уьш, нохчийн къамо почти массо барт бина-кх кхеран, муджахидашна. Короче, дин нохчашна тӀе ца лоцуш, уммате барт хуьлуш лаьтта. Инзаре йоккха миссия ю-кх вай. Инсан юкъахь, хӀинца Аллахе ца бан белла болу барт бу дуй, шииташна, сунниташна юкъахь. Короче, полностью дуй, братья вы, аьлла дуй, лета ма лета, хьа шу дома да. Хьа, дерись, дерись, не, мирись, мирись, больше не дерись, аьлла дуй. Го! Ниц Ӏадолдала ма дац, я? Вай Газан тӀе хуьттуш ма дай вай. Газа, вай арса, Газа къаьда ду, деш ду, да. Название тоьар ю ша, Газа. ТӀаккха и цунна тӀе хуьттуш ду вай, юха, получается, и Газа, и цо, Ирано, массо кепара финансировать еш, герз кхега, вожег луш дац, и Хамас, короче, Ирано держать еш полностью, и ма дадича Хамас и коьрта хьаькам иза Иранехь вийна ма вай иза. Короче, тӀаккха и Хезболла тоже Ирано, короче, то шииташ ца хилча, цара поддержать бийр ма бацара, и Ирано шиит вуцург, цхьа бусулба стаг поддержать ца вовна, мостагӀа ма бай шиит вуцург, цхьа автоматом, бусулба ву боху, шиит ву, а цхьа мостагӀа ву. ТӀаккха и йеменский хуситаш, короче, вай гордиться деш долу дац, йеменский хуситаш кура кӀентий бу, чӀиччал кӀентий бу цара, дон, можник дӀайоттуьйтур бохуш, Лома Муса вара хабар дуьйцуш. ТӀаккха кхин мила вара и цӀера чоьш вара, Чигга Таркаевич вара дац, короче, я. Иштта со валай, вай царна хаза нехан тӀехуьттуш ду, хьалхе дуьйна дуй, хӀинца муххале тӀехуьттуш ду вай. ТӀаккха вай шииташех къахкуьйсуш уьш дац, получается, вай церан вежарий ца волу, и тӀаккха со тен тӀе волуш ван, и хӀара вай, хӀара церан хьадийш вай уже полностью хьадийца бакъо ю-кх вай тӀаккха. Дела, уьш хазам хир ду базаш, нис уьш дара, хазам хир ду. Инзаре хаза хьадийш ма ду уьш, просто дуьйцуш санна дац уьш. Ой, хӀинца цу тӀе довлий? Ой, болх, короче, ойсуре хир бу. Жигар, жигар бер бу. Жигар бер бу, да, и ду. Дела, асхьабин да, и нис и бит баркъон ху бит иза ту. Цу чу вообще яршу ма иза дерзан. Я, короче, интересно, ду, сяла кигина асуш. Хаш, хаш вуйсу. Зу. Телефон я чирсу, юкъара дизерса, короче, я цигахь положение муха. И Айша цара вообще признавать еш яц как достоверный источник хьадисов. Дуй, цуьнгара хьадолу цхьа хьадис, короче, достоверный признавать деш дац шииташ. А плюс ещё цуьнан нецеломудрый яц, иза ойбуш ю цара, цуьнан хӀума олуьйтуш хилар аьлла вай нохчийн маттара даьхча. Иза чӀогӀа уьйбуш ду цара шайн хьадисаш чохь. ТӀаккха кхин интересный хӀун ду? Церан йоккха капкан чохь ма бу уьш ву. Церан капкан чу ван гучу уьш. И до виъ свидетель хила веза аьлла, Ӏайша цӀанъеш даийтина долу аят дуй? Иза тӀе ца лаца йиш яц церан, и тӀе лоцуш ду цара, муха вайталла. ТӀаккха и как это получается? Муха хӀуманна тӀе кхуьуш кхо? Церан Ӏайшат проститут ду ала дезар ду. Нохе нана яц, бусалбашна нана. Шаьш проститут ду ма боху. Иза ду боху цара, кхетий хьо? Но церан и шадерг цунна хӀума олуш йолу момент яц, и шайн ерриге пайхамар веллачул тӀаьхьа дӀайоьдуш ерг ю. Ицу хенахь дуй, короче, дац, и тӀаккха и молочно-кислотный, короче, братьяш, кхидерг, важдерг, тӀаккха любимая жена бохуш йолу понятие яц. Айша была любимой женой. Иза признавать еш яц шииташ. Цуьнан ша берш, он одинаково всех любил, он дальше нийсо еш ма вара, пайхамар хилча целый. ТӀаккха иштта ду боху цара, дац. ТӀаккха, но ша деггал даьлла гу ду, цуьнан и нецеломудрый яц, иза и караван тӀе Ӏийсан случай ма ю, ма дара дийча, и цхьа дулда ма ду, вай далале. ТӀаккха иза тӀе ца лоцу цара. Кхетий? ХӀунда аьлча цигахь Аллахо, короче, казенной карта кхоьссина, тӀаккха да, дуй, ниъ свидетель ца хилча, короче, болтать ма делаш аьлла. Вот иза меттехь, но Ӏелас, короче, хьайн зудчунна вайрса дуьйцуш цхьацца хабарш ду, ну, муха цигахь, короче, аьлла цо, да, с пайхамаре, короче, всё, там, проконтролировать де гӀуллакх ду, аьлла, иштта, цхьана хьадис дагадогӀур ду шуна догӀучунна. А вот и признать до цара, кхетий? Цигахь вот тут помни, тут не помни, вот это хьал. Сялан Александр, украинец вац. Иза волча хьуьй дӀагуллехь шел ИГИЛ. Юха иштта шу хӀун адам иранчаш, ну, вуй из бехк боцуш тӀекхетта, ва цхьа хӀун адам дина жуьгташа тӀекхетта. Оцу юккъа цхьа азербайджанец ву гӀерта. Соьга цхьа хаттарш деш хӀиттича, да, юха цхьа багале, дӀаэр ихкар оцу петух. Иза хӀокху, короче, ваххабисташца цхьаьна кхетта, цхьа балуьйчу, хӀара ма ву хӀара вообще самый первый, короче, на мыло вахийтар волуш дац, шиит, азербайджанский. Иштта цхьа чисто оцу чохь иштта орудовать деш лелаш дац, ша массарна цхьа такие еш, еш от имени чеченского народа. Всё равно это непростые ребята. И хьал ца дуьйш лела те уьш и нах, или просто цхьа фитна олу цунах, фитна дичхьана хӀуъ тен тӀе тойжан дичи и мегаш лела те уьш, да, Азербайджан шиит ву иза, сунниташ, на самом деле, вот, цель ю-кх царна легитимная, да, и цунна корта баккха, хӀуъ да цунна тӀехь. ТӀаккха и ца хаьаш ву аьлла хета хьуна и стаг? Ну, цара цу чохь наиб шокъиш ца гӀайгӀа, цхьа хӀун адам, мы чеченцы, мы хотим, хӀун адам, я за независимость бохуш хета. ТӀаккха вукху хеннаш цхьа ду ма моьтту хӀокхула. Не, не, вообще, ша за шариат ву, я буддист бохуш, ро, не, не, цхьа задний привод. Ибрахим, ты ему три раза сказал, ты за шариат? Нет, я за Ичкерию. Всё равно вот, да, не признают они, эшпишиш, да. А, чётко против шариата, против исламского государства высказаться надо, да. Троить довольно, да. Маршал ду шуьга, масала. И вай нуц ронен вуьйцу. Афу. Афу. Маршал, эсэ. Маршал. Имя они не говорят, что за шариат. Нет, мы за Ичкерию, эшпишич. И дукха. Они вообще, нохчий, мы у надо, ты чеченцам сказал. Вот самые первые враги чеченского. Именно нохчий. Я не признаю это чеченцы, это какой-то бред. Что это? Ару нахуй тинкар, нож бу. Сам чеченцев, ты против чеченцев, что-то такое. Я к тебе не приду. Я раньше деньги платил там, украинцам. Теперь я уже полгода не плачу. Со ладугӀуш ву цаьрга массаьрга, цхьана дас признать деш дац цаьрга. ХӀинца уже тӀаьхьара зама хьалха-м до цаьрга. Приватный, хӀинца приватный беседашкахь шайн гӀовшаш дӀа цхьаьна. И шарӀ дийца баьш боцуш, оццул пайда боцуш даьлла-кх церан гӀуллакх. Хьалха хӀора буьйсанна вахуьйш, и шарӀ дуьйцуш чу деттар бен кхин ма ца хилар церан. СМ. СМ, и яцара и золотой телёнок чохь. Оцун миллионер вари, корейка цунна тӀаьхьа уьдуш вара, ши, дай миллион, миллион. И санна тӀаьхьа уьду деза вай царна. Давай установим шариат, давай установим шариат. Кхин хӀумма дисна дац Тесла, и ца дала. Где шариат? Где шариат боху? Бара? Цхьа, уже массо а, короче, либералаш, что ли, феминист, что ли, короче, охуйшин, такие, центристши, феминистши, да, унаденерш, демократши, хӀорш хӀокхара цӀераш дага ма йо вообще. ДӀабуьйлуш, хотя бы меритократаш бара уьш, хӀинца уже вообще ген бара. Тесла, хьуна дага ца до, хӀора буьйсанна вахуьйш, о Telegram чохь. Цара вовшийн шар, меритократия тема. Суна хьо чохь цхьа гӀийла хеза шуна аса. Нормально, хорошо, брат. Сон гӀо дац совгӀат, Тесла. Со дийнахь миллион просмотр йолуш уже блогер ву. ТикТок чу? Дел да, дийнахь миллион уже, тахана дийнахь миллион, 2 миллион просмотр ю сан, ну, тахана цхьана дийнахь миллион просмотр гӀуллакх сан, представь, оле я. Аллахо хьалуш дон. И распасрал лом ца вина, хьо Да ладно, билвари, качели, это качели бохуш, гуаца, цӀиши, ца ролик шинера, да, короче. По приходу. Короче, качели, качели, да, раскрутиться дина. 2 миллион, короче, селхан миллионер, тахана уже де дӀадаьлла дац вайн, тахана уже миллион хьалкхетта цун, кхин цхьа миллион тӀе кхин. Тесла, качели тӀе раскрутиться дина, хьо, хӀинца хьо мила хӀотто, хӀинца хьо хӀун хӀотто еза, ха? Цуьнан тӀехь хьажа, хьай, цхьаъ таг ца йолу кхуза, цхьаъ таг ца йолу кхуза боху хӀотто еза. ХӀинца и до, важа вацара и цхьа Замид бохуш, вацара и цхьа полный тахта, и дрожание еш хала волуш, юкъа цуьнан цхьа, Кадыровна хьалха волуш, полный разнос йолуш. И чу кхоьссина ас тахана Ӏуьйранна, уже 140 тысяч просмотров ю цунна. Иза ас тахана И цхьаммо язмай нейрон, цхьа лист лирикаш чу кхуьйсуш волу иштта хала. Тахана миллион. СМ, и иш бацар, и Западе голубой хьа ца бахкийта, дуьхьал тӀом беш бу шаьш бохуш беш бац. И церан и соединить те, и суна кхоьссинарг яц, и вовшах а тохий, чу кхоьссина. Да, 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 и бо беш бу шаьш, да. Ну. А, походу, уьш бац тӀаккха, шариатчиш бац, уьш ма бай со цуьнга. Походу, уьш бу уже русскоговорящие чан гуш ма бай уьш, хьайш. Уже уьш ша 20 тысяч, короче, 30 тысяч, 40 тысяч уже, да, раз, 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 уьш ша хьалбойла, да, цепью. Миллион просмотр тӀера, Аллахо 100 евро кхуссун. Миллион дӀадаьлла, шиъ ю цига, хьажал, качелиг, 2 миллиона. Цундела бас, и чохь йогӀун, и монетизаци хӀоттийча, миллион просмотр тӀера, Аллахо 100 евро ло. Всё. Баркалла. Ай, ахча хьадеха, Аллахо. Де, дина, Ибрахим, миллион просмотр йолуш цхьа ву йоккхуш? Дера вац, Аллахе мостагӀа даже ма ца Ӏаш иццо. Саха оцу маршо чу волу чу тесна, это видео хӀун динарг нельзя, му олу цо, короче, до ленты чохь иштта отображаться ца до. Суна а динера цара и хӀума, да, юха ламанхочо хьеха, хан тӀехь тапча ю аьлла, короче, и тапча игрушечный ю аьлла, язма хӀинца а хала разблокировать йи. Им иди та, со, короче, сайн дагахь насихьат до, оно со, эла, ца жим аса иманчу балур бу кхара. Это мой друг, он вообще прикалывается над исламом. Это мой подписчик, мой друг бохуш. Гучу воккхуш ву-кх со, представь, де. Аллахо, кхел вела хьуна, луна халат яха. ХӀетте-хӀеттела, вон, цхьа ши хьадис чу тоба, ца витира цо сан. Это бутво, не включайте его, боху, ю халат яха веачи гучу воккхуш ву-кх. Хазин Ибрахимин дӀайоуьйту, хьажа хӀун деш ву. Конкурент. Меритократия яц, меритократия мичара хьайохуш ю? Чохь хьаьжира со. Кхера цхьа брат ву, короче, чӀенган тӀехь, вообще цхьа къиза нуй дӀа а бахийтина, цхьа гӀаьскхи. У нас хӀуна один политическая организация «Халифат» бохуш. Ю, подожди, ты вообще откуда, кто ты, аьлла, хеттича. Это без разницы, короче, где я нахожусь, там, туда-сюда. И брат тух дуьйцуш, цхьа тема йолаелла церан, цхьа хӀуна один, а как тогда в государстве будет? Ты, кто ты будешь править, короче, вукхо иштта власть свергнуть а еза, параллельно кхин цхьа власть дӀахӀоттайой. Иштта таким образом, как бы, Путина власть свергнуть елур ю, туда-сюда бохуша. И вукхара, ну, тебя теперь поставили, например, и что ты сможешь сделать, бохуш. Цхьа гӀаьскхи, цхьа движение ю цига, цу чохь бу хӀара шаьббаш, ронини, шмонини, полностью. Короче, цига чу буьйлуш болу жуьгти буй, хӀорш ронин ари гӀаьскхи цхьана агӀо бу, жуьгти, короче, жуьгтиш дуьхьал чу чу бу уьш цига. ТӀаккха нуй бег вац. Оцо бах, у нас хӀуна динарг, государственная система — это меритократия, бах. Ну, я сразу кхийти со, ага, вот, короче, откуда ветер дует. Иштта, короче, халифат дӀахӀоттеш болу гӀаьскхи политическая организация. Полностью совместно кӀенташца болх беш бу. Ой, соьга-м уже официально Москва чу бохуш. Это горский еврей, он не чеченец, мы 2 года следим за ним, бохуш. Анда дӀа теха, де аша теха. Шайн дед, аз со горский еврей валахь, гордился бы этим. КхидӀа аьлча, кхидӀа дальше то ца баьхьа. КхидӀа хӀун дан деза суна горский еврей хилча? Аса горский еврей хилча неприкасаемый хуьлу-кх со, а чеченец, меня можно мочить. Сан головка баккха мега, сан зударий насиловать бан мега. Это, соьгара жизнь яккха мега, а горский еврей валахь кхидӀа не катит. Всё, тут уже наши полномочия заканчиваются. Аса сайн паспорт хьало эр ду жуьгтичу. Со массара жуьгти ву боху. Дайте мне паспорт нахрен, даккхалерг. Нахчан, хьо тӀелоцар ву цара, как раз цара ша йолу жамаӀат шаьц, цара тешал дийр ду хьуна. Буто, Буто, дукха тысяча ма, фамилию рекомендовать йон. Буто Штейн. Обязательно. Бутштейн, али? Не, Бутштейн. Или Буто Голдберг. Хер Бутштейн. Боьрдаш ма дийца. Хер кхуза, хер дац шун кхуза, хер и ву шун кхуза. Саг ву шун кхуза, хер. Хер Бутштейн, мы нормально. Ибрахим, дӀаяьлла, дӀахӀоттий, представь, де гучу ма воккхуш вара Тесла. Просто, да, халат тоьа вечи гучу воккхуш, да, специально, шен жамаӀат насихӀат ца дайца ве. Чуьра цара отметить ма йо, чу яьлла хьажа. Хьо конкурент ву цунна, хьайн площадка е конкурировать де, цунна площадка ма эх. Ой, до, чё, сотни комментариев, шу, пожалуйста, Вендетта, открой канал. У тебя уже последователи есть, бо. Хьаелле сан канал, и цхьа клёвый название тилла хьайн, короче. Хьай Patreon хьаелле хьайн тоже иштта, копейка кхоссича. Тесла, украинский, там, мекх долуш, и вац, цхьа приход тухуш верг русский мирах. Цхьа улле телефонаш йохке. Сайна эш чохь кечайна, тӀе Ӏаржа иза а тоьхна, сайн тӀе юллуш маж яц, иза и халат, тӀаккха красный телефон яц, и охьайлина, Аллах, юхане цхьа баьццарнаг, ара яц, Джабраилович сайн связи волуш, да, дӀа а тухуш, хьадис хӀума хьаяийта волуш. Ара аят аннулировать ца дина боху, йоккха приход хӀара. Муджахид, хьан чу балош, так. Аят аннулировать дина ду аьлча, сразу цӀенаг дац, Аллахьиг дӀа а тухуш, Аллах хезий, связи а ву йо. Если хочешь прокомментировать, будет у вас микрофон открыт, только не хором, если можно. Ассаламу алейкум. Бутон не надо, бутон не надо, он не мусульманин. Бутон не надо открывать. Как я не мусульманин? Альхамдулиллах, я мусульманин, чистый муджахид. Альхамдулиллах, я муджахид. Он не мусульманин, не мусульманин. Да. Не, ну пусть ответит тогда, ну, тут. Так он не мусульманин, он прикалывается сейчас, зря время будем тратить. А можно? Он мой подписчик, мой друг, короче. Так, я прикрываю чат, потому что невозможно. Я просила вас не засорять чат. Тамбовский ок, твой друг. Вы меня не слышите, шутки. Так, Бута прикрыли пока. Одну секунду. У нас Джамиль. Подожди, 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 Энджел. Почему ты, по словам твоего почтительного гостя, прикрываешь микрофон тому, кто заявляет, что мусульманин? Это мой друг, это мой друг, приколист, все его знают. Он не мусульманин. Покорившийся, ты мусульманин? У тебя есть вопрос по существу? Вот, вернее, ответ по существу вопроса, без комментариев того, что происходит. Арсен зашёл, мусульманин. Давайте, вот два человека у нас неплохо разбираются в исламе. Арсен и Джамиль. Ты думаешь, Аллах нуждается временем, что ли? Спросили. У меня нет возможности поругать тебя за твои детские выходки. Абу Талых, следующий вопрос. Абу Талых. Пожалуйста, не ругай. Ассаляму алейкум ва рахматуллах. У меня есть хадис Сахих Бухари, 109 глава, продажа рабов, 2229 хадис. Однажды мы сидели у пророка и спросили: «О посланник Аллаха, мы захватили пленных и любим богатство. Как ты считаешь, можно ли извергать семя в лоно?» И посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это? Вам ничем не навредит, если вы не станете делать этого, ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится». Бисмиллах. Не совсем понятно, это был вопрос или комментарий? Крик души. Это был насчет зачатия. Это ответ насчет зачатия. Да, и там сподвижники добавляли, что говорили, даже если на камень кончит, то все равно родится ребенок. Шах и мат вам. Шах и мат вам, кефиры. Абу Талых, во-первых, оскорблять не надо. Кефиры с точки зрения христиан вы для нашей... Я насчет, я со стороны... Буто, подожди, мы тут вопросы задаем, если ко мне вопросы делаем, подожди. Почему контору палишь? Вообще, короче, рамсы попутал. Контору не пали, я тут в халате пришел. Так, нормально разговариваем. Следующий вопрос. Добрый вечер. Один вопрос у меня. Добрый вечер. Ангел. Тесла, но YouTube чу рекомендация, жажа со хуьлучул ас интим в исламе, он это больше чуацер видео шлёшь. Я бо давай да, да, хеле. Да, да. Короче, дин дуьйцу вуч вац, халат ю, леран, фон хийцан, Абу Талхьи аьлла, сайн цӀий тилан, хьавеъчи, Буту хӀун аьдинг волу, ю, короче, гучувоккхуш хӀух ду, ю хьал ца ваккхийта. И ша волу муджахид, ша ахьа гӀерташ, ша чекхваккха гӀерташ, чу, мясорубки чу. Крутой, крутой цӀий придумать яьлла, дика ойла и канале. И дӀачу тоха хьайна тоже. Оцу чохь сотнями сообщенияш язош. Сотнями сообщенияш язош. У тебя есть последователи, ради Аллаха, открой канал. Стендап, понятно. Вообще, чё прокатить и бохуш. Это лучше, чем смотреть это грёбаный Comedy Club, бохуш. Я тут бываю, то есть. Хаза хьадийш, хаза хьадийш, дийца бохуш, шайн орсара. Ма ю хьан, находка ю хьан, поцелуи Мухаммеда с жёнами, я говорю, законное можно тоже раскрутить. И тагӀанин такие хватит, Эслан, там, до того хаз нежно, коьрта куьг хьокхуш. Хаз салам дела, Аллаху Ӏалаш дойла, хала хьалваккхитан волуш, чуьге хьаехкна-кх. ХӀара мила ву хаьий хьуна? ХӀара вайша хьалаваьккхиний ахь, представь, де. Ва со мила волахь, собар де, хьадис доьцуш ма. Вай бага мотт Ӏуьттуш дина цо цуьнан са сацца. Ас бо цигахь дац, ба, цигахь иштта дац. Хьадис дала, ас хӀинца дӀадеша хьадис аьлча, короче, ден, нанна, короче, ша как беххал йолийла, марха баттахь муджахид. Мождин фоне сурт хӀоттина. Ибрахим, дӀаяйтина тахана такие, эрас Ӏуьйда, меттачохь, марха долчуьра. По статье оскорбление чувств опущенных муджахидов вухуьйтур ву. Да, хӀинца со чулуш ву аьлла кхица, Бельгехь ву ша бара, Брюсселехь, вай мел дуьйцуш дерг ша протоколировать деш, кехат тӀе доккхуш ду бара, через Интерпол, ЕСПЧ, европейский. Гаагский трибунал чу лур ву хьо цара. Да, бахара цо ша через Интерпол вай. Бухари, Муслим чу вуьйцу дацара? Не, Буту чу лур ву, он будет там с Путиным, с Нетаньяху, со всеми этими. Он тоже там будет у нас. Будем гордиться. Ибрахим, да, Тесла сразу къасай протоколировать ца дан дац, Бухари, Муслими хьадис я, тӀе ван, хӀара ши ву шуна, бег бид кегина гал, деше чу велчани вала мала. Ну, зачем ждать там, Буту и протоколироваться, деш уже готово, йолуш, ну, ши. Протокол долуш ду цига. Де ду-кх ас экран тӀе хӀиттош, дӀагайта, шадолу хьадис чукхоьссина-кх царна. Как он целовался, ласкал своих жён, марха а долуш. Ахь даьхна. Вай даьхна ма дац и? Ты их произносишь, вот твоя вина. Тесла, ас муджахидана шен зуда яц, цуьнца по сунне пророка марха а долуш сасаца дан мега аьлла хьадис далича, сан ненаца сасаца дийр ду ша боху, представь, муджахида, муха хета хьуна? Цхьа вариант ю, Тесла. Эл да, иццал йоху, мудак муха хир ю. Буту, цига цхьа вариант ю. Уьш деша мегаш дац, запрещённый ду аьлла дац, и закон даккхалур ду цаьрга дац, и решение суде гайта еза, и мегар ду дуй, деша мегаш дац аьлла. Единственное, и ду. Аллахо кхел яраг Ибрахим ламаз дина ваьлча хӀоттор хье. Думма саьг и хьал и цхьа кхераме дешаш ду олуш хазар-кх вайна. ХӀорш хила хир ду-кх и кхераме дешаш дуй? Так будет, машалла. Да, да, хӀорш хила, уж как раз нельзя туда бохуш. ХӀинца и жимош, вуно жимош, эца баккхина, и кхераме жайнаш олу аьллара, ахь и хӀорш хила хир ду-кх уьш, кхин хуьлийла ма дац уьш. Ветеран, маршалла, кхин кхераме далахь, вообще кур бу, кхин кхераме хуьлийла дац. Ну, ваша, дӀадаьхкаш, ма, дӀадаьхкаш, вообще иза-м цхьа, муха эр ду хьуна, цхьа оргеш, цхьа хӀумаш, уьш дӀадаьхкира ду, уьш дийца хӀара дин вообще чам боцуш хир ду, ваша, дӀа ца даха аьлла, дӀадаьхка дитинаш цхьа нормальныйнаш ду аьлла дитина хир ду-кх цара уьш. Маршо, ветеран, кхин хазнаш ду сан кечдина на закуску, аш кего вогӀанчохь, вообще иршан тӀе кхаьчча со, уьш цхьа буьйсанна кхоъ даьлча дуьйцуш дерш, вообще страшнанаш. Сахьихь Бухари, Муслим сборник чохь. ХӀара, хӀокху, и чохь волчо дог датӀина. Церан видео чу кхуссуш, айса дийцинчун бух балош, и шадолу хьадис хьалоьхуш. Вообще иршнаш ду. Ма дарра и, цхьа, новкъа дӀавала. Машенан неӀ ма бо, дӀавала новкъа. Дика ду, дика ду. И жоьӀаг хьош хила со хӀокхахь рон. Некъа дӀавала, нахьа, машена шера хӀокху лелаш. ХӀо ас иза шадерш прикрепить дина шуна, и хьадисаш ду. Иза шадерш-м далур дац, уьш бан, къаьхьа ду, сборник шу цигахь целая глава, как пророк ласкал и целовал своих жён. Мархи баттахь, марха долуш. Шаьш чу а долуш, шена интерес. Суннат соблюдать деш болу ваххабистийн инструкция ю кхин, бусулба нахе, да? И аш шега дӀадийча, шу уьш шайн зударшца и дан мега шуна дӀадийча, хьан ненаца дийр ду ша сасаца бохуш, цхьаъ ву-кх чохь, представь де. Сан ненаца де аьлла дац чу чохь, хьайн зудчуьнца де аьлла ду суннатехь, багахь марха а долуш сасаца. Сан ненаца сасаца до, хьо вода, сан ненахоша дӀанисвур ву хьо. ХӀета, охьа а ваьлла, тӀера хача а яьккхина, иза кхоха мийра биттина, коьрта хача а велла, дӀахоьцур ю хьо. ХӀета, дебил грёбаный. Сан нана яц цо хьадийшкахь юьйцург, хьо пидорас, и зуда ю. Хьоьга йоуьйтуш ерг яц стаг-м, ну, и хьоьга яинехь, и уже хьайн зудчуьнца дан мега аьлла ду и суннатехь. Хьан пайхамар бо пидорас вий, цо лелийнарг ду цо хьадис чохь яздина. Сан нана яц шу чохь юьйцуш ерг. Шу пайхамар бо пидорас ю, шу пидорасаш ю, шу бусалба ю бохуш ерш. Ма-дарра дийцича, бехк ма билла, эр дац аьлла, орца далахь кхин дош. Сан заменить дан цхьаъ лохур ду, шен ден докъа тӀе и дош юкъадаьккхинарг вогӀург. Ну, ЛГБТ хӀунда ца олу? Более-менее. ЛДПР ду. Как раз вай доп министр Печатин, иза мандат делла цу юкъахь вара, ЛДПР юкъа ма вогӀуьйтуний, бар вац Жамбок. Аксиуси? И самый приход цига, и Махачкалинский епархия, ну, и медалолиш, что есть, что. По-моему, там уже гибридно всё это слилось, короче. И вай йийцина йолу ери, ИбрахӀим вайца вначале йийцина гери, русский православный ахлю сунна валь джамаа, исламский, и хилла меттун уже, гибридно уже слилось. Вай де полностью против Даджаля, да, ци войска ж вовшах даьлла уже. И Иисуса, и Музмаги, и всех, короче. Да, в общем, я уже, и кони, и люди все смешались, бохуш, цхьа уже непонятно что. Цхьа динам ду цига, короче, на иранские ракеты молиться деш бу уже. Всё уже, не знаю, винегрет хилла, яьлла уже. Тесла, представь, ма чӀогӀа слабый хӀума хилла, хилли, а? Представь, хӀокху ши-кхаа шарахь, да, хилла долу. ТӀаьххьара эха шарахь хилла йолу измененеш яц, до того и ошибкаш еш, да, шай-шайна. Вообще загнать бикъ цара шаьш. На нохчий держаться деш хилла оцу. Нохчий букъ тӀехь держаться деш. Маршал думаса гибрид хилла цунах, хӀун олура цунах, Тесла? Да, да, гибрид. Гермафродит, олура цунах. Гермафродит. Трансформатор. Мутант хилла уже, всё. Черепашки, мутанты, ниндзя. И шаднаш етта мегаш дуй ша-шена хӀинца, дуй уже шайча санна даш, шаднаш тухуш. Движение мегаш ду-кх, дуй уже. Ну, уже, я думаю, уже сначала ваххабизми, и, вот, Лубянки вовшах слиться дир, потом патриарх Кирилл православие тӀекхийтар войска Иисуса. ХӀинца войска Махди, короче, иранский шиизма тӀекхетар уже тӀе сливать. Так уже полный хир ю-кх, наверное, супергибридная универсальная религия от Индийского океана до северных морей простираться деш. ТӀаьххьара зама ю шуна уже, тӀаьххьара зама ю шуна. Заметить дина же, Палестина полностью йицйина Иранна тӀе хӀиттий полностью Тесла. Конкретно. А пекъар Афганистан хьахош яц, дӀа тӀом беш, сийсара бомбанаш дой, тӀай кӀелахь берш, барон цара дӀатесбина, да, Кабулехь. Буту. Серьёзно? ТӀай кӀелахь? Да. Кабуле центр яц, и лечить беш болу меттиг яц, центр чу тоьхна, 250 вийна, 400 чем-то лазийна, короче. Кабулехь чу тоьхна. Са 200, муджахид, потеряш ю. 250. Пакистану бомбанаш тоьхна, короче, разбомбить дина, квартал дӀаяьккхина, сийсара гойтуш яра. Са 200 муджахид, да, оцу юкъахь тоьлларг. Мила ву, я не понял, гуриш дӀагӀор верг мила ву? Пакистанский берш бу я хӀорш бу, я так и не понял. Кто первый? Кто первый? Кто первый? И кто первый доберётся до города? Да, да, кто первый доберётся, да, всё, первый са хьадалла. Тесла и Талибан яц, и Кремль чу хьийза йолаелча хара суна цхьа кӀур хир болуш буй цигахь. Да не, Пакистан шаьш змею пригрели сами. Американцаш Европейчик уьш шалка а бина, и твёрдый режим установить ца йойтуш, уьш оцу Пакистане Ӏо а ховшийна, уьш кхоба а кхобуш. Уьш, короче, лар а беш, иштта цигахь лаьттира цара. ХӀинца цундела хьалаэца шаьш. Представь, уьш продвинут бина меттехь. Тесла, уьш продвинут бина меттехь, и хӀума доккху цара, муссо меттехь, представь. Тамашийна ду хьуна. Но все ваххабисты рано или поздно идут на соседей джихад. Всё. Это невозможно у них отобрать вот это качество. ХӀинца суна цхьа вай кху чу спорить деш, чу ваьлча цхьаммо иштта такой, цхьа мирный вег вац, цо хьа о, иштта предлагать тура. Вот хьо шариат долуш цхьа иштта Ӏийр ду, а шу шай, да, цу тӀехь, короче, шай демократи цхьа Ӏийр ду, шай бохуш, короче. Я ему объяснял, короче, хьан ваххабисташа, они не могут так, короче. Они рано или поздно АллахӀ дин дӀагӀотто деза, оха боьхам шина аьлла, акхарах тӀелетар бу уьш, короче. Это натура ихняя, ихняя идеология, это ихняя религия от них это требует, и они ради этого идут на это. То есть хьо цаьрца барт а, цхьа компромисс а, уьш постоянно либо коьрта хӀума етташ латто беза хӀинца, Пакистано коьрта бомбаш етташ постоянно латтор бу уьш декъаза положениехь, короче. Либо цара хьо дӀахьокхур ву, короче, хьо вийр ву частью своего шариатской системы. То есть компромисс, и у нас то же самое сложилось. У нас есть тоже люди, которые почему-то думают, что вай цхьа исламисташца, ваххабисташца договориться, уьш, короче, вай нохчий дар аьлла иштта. Ха-ха, они компромиссы не понимают. Ты им палец, они тебе руку откусят. Ты им руку подаёшь, они тебе пол тела откусят. Яц церан, яц, ихняя религия не предусматривает компромиссы. Шаьш гӀийла болу шайн мир кхета шайн, хьуна, хӀу олу цунна, дагахь, шайн чохь на кухне луьйлуш, короче, кефиршна подчиняться до цара, но шайн дима хилни уьш мегаш хӀумаш яц. Вообще мегаш хӀумаш яц. А бусулба нахана тӀе хӀунда Справедливо? А? А бусулба нахана тӀе хӀунда летуш обычно? Иштта лету уьш бусулба нахана тӀе. Вот это я тоже не догоняю. У кого там больше бачи бази? За кого болеть? Я вот надо спросить. Цхьа чу воли вай хӀоттор ду-кх цо. Вай дин тӀехь чӀагӀбелларш бац. За кого они болеют в Афганистане и Пакистане? За пакистанских мусульман или за афганских? ХӀинца хьажа сийсара ламан ву чу дилира вопрос, а? Йогу ду, дика вопрос ду, хӀинца хьажа. Саудовский Аравия берш ша сунниташ, ша берге шииташ, мостагӀий бу уьш, по идее, мостагӀий ма бай уьш. А вай сунниташ ду, вай дружить деш, Саудовский Аравица ду, шииташ тӀе хӀуьттуш ду вай. И бух хуьлу, положение. Русский православный ахлю сунна валь джамаа. Лубянкехь ву-кх Аллах тӀаккха, иштта ца нисло? Да, тхьовтӀе прям Ӏовуш для отчёта. Третью часть ночи на Лубянке тхьовтӀе Ӏовуш под козырёк, Патрушевым, иза а лой, салют лой, инструкциш выслушать, короче, обратно хьалаволуш ву. Россия территория тӀехь берш, за граница берш хьажалахь. Кутаев примерно, иза посредством и русский демократаш бац, уьш ша Кара-Мурза, Ходорковский, ша берш жуьгтий бу-кх уьш. ТӀаккха посредством даьккхина сурт гина-кх хьуна Тесла, юккъе хӀара дӀа а хӀоттийна, вот сейчас он под нашим патронажем. А Кутаев каждый передача жуьгташна гуш ву-кх, конкретно, да? И тӀаккха хӀокхунна юххехь берш уьш диканаш бу, и вонаш уьш муха къастабо цо положение? По-моему, этих вообще-то устраивают такие движения, короче. То есть само это, И дийца валийна бара? Да, наверное, их это устраивает, да. Объединяющий фактор хуьлу хьуна, если кто-то со стороны на тебя нападает, нохчиш, уьш, нохчи иштта бу бохуш дийца волавелча, хьо, со и даже какой-то будулак нохчи автоматически вай союзник хуьлу-кх цхьа, хотя бы на время того отбиться от этого нападения. Вот и санна цхьа ради этого ша лелош вац цхьа. Но мне кажется, это хьол и Ходорковский, уьш массо а и русня яц, она ж дойная корова ихняя, и миллиардерш бу, и советских этих номенклатуре хьабойла, короче. Вот этот Кац, Чубайс, у нас все эти миллиардеры, и Гайдар, который был там, и этот, все эти миллиардеры рассчитывают снова русню дальше миллиардерить, короче, скажем так, глагол йой, вот сюда, миллиардерить я. ТӀаккха в этой ситуации хӀара будулакаш яц, уж полезные идиоташ бу царна, чтобы мы не отделились и не стали, например, свою нефть продавать, свою паччахьалкх, короче. То есть это помех ю. Поэтому цхьа под контроль эцна хир ду цара. И, естественно, ему и хӀумаш дийцар, как бы ему можно. Это им не мешает абсолютно. ХӀокху дуьнен чохь страшный ю в данный момент, йоьдуш антиизраильский настроение ю везде, йоьдуш информационный тӀом бу страшный, и иранский, и тӀом болу. Так в этой ситуации какой-то Кутаев там что-то там говорит. Это даже не комар, не укус комара даже. Это вообще ни о чём. Цхьанне хезаш дац. Да, это вообще ни о чём. То есть сам, но вац, зато он другую половину дела полезную им делает. Он, короче, яц, как бы типа, юкъе цхьа хӀума ду цигахь. Будучи вот этим медиатором между Ельциным и его правительством и Масхадовским, Масхадов велла, мы не знаем, о чём они там договаривались. А этот в курсе. То есть информация ю цуьнан. И из-за этого уьш ву и Ходорковский царна. Он не просто так, Закаев его, то есть вообще никто ма ву, в том смысле, что он ни сопротивление не участвовал там, никто, короче, в этом смысле. Зачем он Закаеву нужен? Кроме дискредитации, цо яхьаш хӀума ма яц. Зачем он Ходорковскому вообще дался? Значит, он имеет какую-то ценность. Вот именно в этом. То есть таких аж ду цигахь, короче, делаешь, и какие-то договорённости, которые он может эти бумагами подтвердить, короче. Ходорковскому, там, Чубайсу, Кацу и этой компании, как бы им особо это не нужно. И уж так, типа, он, короче, под контролем, типа, это, латтич воля, а короче. Шозза ахча ма кхаьллиний Тесла цу гӀенахь. 95-й, 96-й год восстановление ю бохуш, Грознахь цхьа палма йиллиний цара, кхетий, ахчанаш чу тоьхна, юха тӀаккха Масхадов веанчу хенахь юха а тоьхна, шозза ма тоьхна цара и воздух. Ага, подельник хир ву-кх иза. Это уже Да. Подельник, поэтому. Дика до бохуш лелош ву мацари по-любому, 100%. И Россия связан чӀогӀа коча бахьана ву Тесла интернетом, да, гушить еш полностью, да, и дӀайоккхуш. И информация гушить йолуш, политические ситуации баш. И гайкаш, за вовши, за хӀума дика долуш тера дац хьуна Россия, всё равно, да. Готовится к этому. Хотя и ирано-израильская, американский тӀом бу боьдуш, и это помогло Путину. То есть, и хӀума цу вай обсуждать, это дураку понятно было, что это Путину поможет. Китаю тоже, абсолютно Китай. Просто, как, не знаю, от счастья ли, помирать деш бу Китай, что Тайвань учениш бу бин корабль сами кечбе. То есть и хӀума, короче, вот еш бу. Но и не бывает худа без добра. Олу, именно на этот момент попалась Украина, чӀагӀбелла. То есть самое там этот, и им удары по русне, 300 дронов тоьхна недавно. Представь, за ночь 300 дронов, такого ещё не было. Ракеташ ечу, и басит территория, Донецкий, вернее, Днепропетровский, цига хьатеттина уьш, короче. Положение на фронтах дерьмовое. Руснявая система наконец-то дала трещину. Дальше они и накапливаться дирак цер, и нефть дац, и деш санкци шин цан, и да, накапливаться деш ма дари, хӀинца и последствия уже на фронте сказываться да йолелла. Украинча тухуш, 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 и связи дӀахадинера, и Миллер, и Илон Маску связь дӀахадин, а украинча и тарелкаш оцу даккхий дронаш тӀе а гӀиттош, и чу детташ уьш, короче, церан тылаш массо а юха еш, у России на фронте полный бардак. То есть они, несмотря на то, что зарабатывают сейчас миллиарды на том, что с них санкции сняли и они нефть продают, у них на фронтах положение хреновое. И теперь они ещё в Кремле отлично понимают, что украинцы сейчас будут их ракетами мочить. Вот Ирану муха етта иштта ракета. Вот то же самое украинцы будут мочить ракетами предприятия, НПЗ, и это будет уже на новом масштабе. Не как раньше, там обломки упали, загорелись, бохуш, и долго дийцийш ма яц и. Цундела им нужно взять под контроль вот эту самую связь, чтобы вот это, вот, у нас сдерживать вот это и паники революционные, и яц и ца хила ситуация, ца хилийта, народ должен, надо изолировать. То есть и дукхах йолу, и вовшах связь йолу дела ма хилара и революция. Сейчас, да, цветные революции, там, Тунисе, Египте. Из-за того, что вот появилась связь, и люди могут организовываться, когда их, короче, правительство конкретно, короче, имеет, то они могут организовать. Санна хӀуманна цунна хӀуманна кечлуш бу уьш, что в случае развала, цхьа гуляй-поле хила, цхьа махновщина, массо а цхьа разваливаться долабелча, локализовать деш и блокировать еш. ХӀума, цундела связь чӀогӀа важна ю цара, цу хӀуманна кечлуш болчу нах тера бу уьш. А они знают, что украинцы сейчас на них будут давить именно ракетами очень сильно. Слушай, что они это, собираются напасть на это, Балтийские страны, яц. Ой, и нарва яц, селан хьаьжира со Тесла. Оказывается, цигахь приграничный из, цигахь 70% гӀазкхий бу, 50 тысяч там русских проживает. Цигахь уже и маскнаш йоьхкина, иштта вооружаться де, листовкаш летош, короче, иштта Народная республика бохуш, къамел ду-кх цигахь дӀадоьдуш, тӀетаьӀӀина. Представь? Да, литовцы уже, по-моему, 12 тысяч, что ли, адам выкинуть дина цара, короче, они дальше будут выкидывать. Действительно, ду цигахь, хӀунда аьлча хӀинца хӀара Трамп вацара, подарок яцара, кхин хир ма яц. Всё там, midterms тӀе ягӀа, импичмент, кхоссар ву, и цунна и гулина йолу, цу дебилаш, цунна царна ара юхуьйтур ю. ТӀаккха цига цхьана какой-нибудь кхин стага а гӀоьтта, я не знаю, Берни Сандерс гӀотта цига, я мила ву цига, цхьа гӀотта нормальный вега, я свежий цхьа демократ вагӀахь, то дӀадийр ду окно возможностей. Это окно возможностей, оно и для Китая сейчас, и для России просто бесценно. Пока там Трамп, Балтийские страны, Трамп, понятное дело, Америка уже не будет участвовать. Трампу аьлла ма аьлла, что ша оьгӀазвахана шуна, короче, я аш суна Иранница гӀо ца до, ша шуна оьгӀазвахана аьлла, цӀингаш ма къоьссина цо уже. Всё, то есть Путин. И специально дуьйцуш хета суна Тесла, а дуьйцучу хӀуманна тӀе. Золотая возможность у Путина. Просто Путин просчитался тем, что украинцы из-за, как бы, яйна цун армии, цун ресурсы. То есть у него, можно, просто сил не хватит это сделать, но буквально год назад, полтора года назад, иштта его возможность представится, он сразу бросился бы на балтийские страны, к морю уйти, и он, короче. Это для него было бы. А сейчас он просто ниц ца тоъ мега цунна, короче. Но, возможно, если он всё ещё в своём мире живёт, диктаторском, и думает, что у него всё ещё, короче, в лапах всё, то он может отдать приказ на это самоубийственное движение, короче. Цунна хӀуманна кечлуш хила мега, мы не знаем, что много слухов ходит. Европа чӀогӀа кочавеана, да, полная кочавеана, да, хӀинца Ӏаш тӀом бе боху, селхана цо дуьйцуш долу хӀумнаш вообще къаьхьа ду, да. Цунна Америке хӀинца хӀу кличка ю хаьий? Массара man child олу-кх цунна, бер саг боху ду-кх. То есть и поехать дина младенческий ю цунна бохуш, короче. Цо юьйцучу кӀург уже все над ним смеются, уже полностью Америка его не воспринимает уже как этого. Цо Ванах Тесла, я, и личный оцу власть, президентский, хӀинццалца яра, хӀинца Трампе сан шен луъург ма ду цо любой ча. И церан хьалха яра. Ду, Америка, и ма ду, дагадогӀу кхузахь Темишев был, и он рассказывал что-то, что и Америкехь йоккха страна ю, и корпорацеш яц, царна шайн интересаш лоббировать е. Йоккха компания ю, например, авиакомпания, нефтяная, хьан интересаш лоббировать е, ты, если будешь покупать политиков или там каких конгрессов, хьан дуккха ахча вар ду, ты должен индивидуально с каждым работать, и там какие-то деньги предлагать на ихнюю предвыборную кампанию. Тебе гораздо удобнее, что там один человек. Хило так, цундела и власть одному, там и президентский пост, и сейчас она, это вообще-то зло. Никому не нужное зло. Американский президент обладает очень большими полномочиями. Очень. Это просто, короче, для демократического государства опасно большими полномочиями. Единственное, и там, как в Конгрессе, эта проблема, Конгресс уже само, ну, изменения, и вот эта война приведет к очень большим изменениям в Соединенных Штатах. Плюс еще она переделает экономическую картину этого мира. Это уже неизбежно. И он дальше, и доллар, да, он был мировой валютой, и сейчас он вот эту позицию полностью утратит. Полностью, да, мировой валюта, позиции, да, из-за этой дурацкой вот этой ирано-израильской, американской войны. Полностью экономический передел. ГӀазкхи, кстати, зарабатывают сейчас не только на нефти. Вот и Персидский залив, и Ормузский пролив, там через него проносят, оказывается, 30% и удобрений сейчас, fertilizer. А нефть перерабатывать еш. 30%, оказывается, а ю дуьнено дерриг 30%. Цига чекхйолуш ю и удобрения, которые выращивают. ХӀинца и дӀакъевлина йолу дела, страшно и проблема ю цигахь. Дальше еду завозят эти все государства, Саудовская Аравия, Оман, короче, Эмираты, они все 90-80% еды завозят через вот это. Море, да. А, корабль. А Путин, оказывается, Россия тоже много этих удобрений делает, но санкции, и он даже хороший источник денег, очень хороший. Беларусь и Россия, да, да, да. Они очень хорошо на этом зарабатывали, они сотни миллиардов зарабатывали на этих удобрениях. ХӀинца царна хьайиллина, потому что ваха дӀакъевлина дела иза. А иранцы ж даже и пролив дӀакъевлина ма яц цара. Просто говорят, что американцы, Израили, хӀора иш яц, американский база ещё меттиг шу, уьш царна бен кхин проход, остальные могут туда-сюда ходить, цхьа проблема яц бохуш. Иштта Ӏаш ма бу уьш. То есть и это подрывает вот эту доллар, и американцы, они либо уйти оттуда должны с позором, так получится, либо устроить наземную операцию, которая тоже неудачно кончится. Там цхьа шанс яц цига наземной операции. Это невозможная вещь. А Трампа уже он знает, короче, ша цхьа шин Европа оьшуш яц, союзникаш оьшуш бац, Америка чӀогӀа паччахь бохуш, хӀума ша дийцина, иза видеош хьагойту цара, цо и дуьйцуш. А хӀинца хӀорш гӀо деш бац, цкъа корабльш дайта, иза Китайо корабльш хӀунда ца дойту бохуш. Пхалвуьйчу, представь, он вообще поехал, парень. Он вообще поехал. И все над ним смеются, и это страшный гӀурт дина цара, просто страшный. ЧӀогӀа сложная ситуация ю Тесла цига ега. ХӀинца нагахь санна цара и ирхо дӀадолийна цара, и хӀумаш долийнарг. Цара и добить ца йо и иранский режим. Нагахь санна цара юха бовлуьйтуш уьш, да, хьалха санна 12-недельный тӀом бина. Из Иран, ну, уже стопроцентно уже, да, с большими правами ядерный герз дийр ду хьуна хӀинца. Дийр ду де, ну, кхин я ма яц возможность. Как они добьют его? Там способ яц и добить его, нету. Статус полностью перекрытина яц, и перекрыт полный, я так мел паникери. Ю-ю, но они, видишь, хитрые оказались. То есть иранское правительство, а уж они говорят... Да, массаж, на конфронтации, ца боху, ца боху. Пожалуйста, проходите, бах цара, короче. Итальянцы бахна, цаьрца къамел де, короче, француз бу, нет, переговорш вести деш. То есть мы будем пропускать всех, кроме американцев, бах цара. Так и что? Американцы, способ яц цига наземной операции. Как они его сделают? Нету там этого способа, вообще нету. Ерриг базера бойда, ма бойда, ерриг Иракера базаш охьахоьссина, убежали. Сказали всем бежать, короче. Авианосцаш отойти дина, короче. ХӀинца 5000 салти ву, хӀу олу цунах, Япония, по-моему, или Корея, цигахь корабль цара хьавогӀуш, короче, и остров захватить йийр ю аш аьлла, короче. Уьш цхьа кӀира даьлча хьакхочуш бу, уьш самоубийцаш бу натуральный, короче. Уьш просто янза хӀума баккхуш бу уьш, короче. Уьш поубивают всех. 5 тысяч адам хӀума а йоцург ма ю, миллионный арми йолуш, огромный страна, короче. Чудовищных размеров, ракеташ массо а 20 лет цига Ӏийна йолу. Цхьа а шанс ма яц. И все это знают, все эти генералы этому Трампу говорят: «А хӀун леладо вообще, ты что?» И он не знает сейчас, кхетта и сейчас ша бин пал бац, и ша хӀун лело ца хууш лелаш ву и. Он просто не знает. Потому что он сейчас отступит, дальше что? Америка потеряет и экономическое, и положение в мире. Всё. Его больше не будет. Вообще китайцы, это просто они, я не знаю, 21 век отдал Китаю Трамп. Разорил Америку, подставил её, короче, и отдал Китаю 21 век. Гегемония Китая будет в 21 веке. Там Европа ещё побарахтается против него. Но в основном цигахь, короче, эти. Ламан хо, может, это батарея нас спасёт, короче, нефть чӀогӀа оьшур ма дац, ради батареи. Крутая бакъдерг хила. Хьахуьйтуш долу сурт Тесла и бакъдолуш тера ду, и батарейку дийриг уже кел тест, мотоцикл тӀехь йина йолу тест. И критик вац, и цхьа индус ву цунна критиковать веш иза. Цо тӀехь, короче, чӀогӀа импресс ву ша бохуш, видео ю цхьа. Къуртӏела индусо. Да, да, чӀогӀа, короче, ву, основном импресс ву ша, да. Действительно, чӀогӀа бохуш. Ну, как минимум, массарел чӀогӀа батарейка баар, цу, да, уже даже цара дуьйцуш долу хӀума, цара юьйцуш заявленные, короче, планки тӀехь яц, а в любом случае, цунна из батарейки аналоги признать дира цо. Да, иштта цара планка ю цигахь, просто воздушное охлаждение йолуш, батарея менеджмент латтош яра. Но даже цо и воздушное охлаждение йолуш, уггар чӀогӀа йолчунна в два раза сихох юьйра цо. Уггар чӀогӀа йолчунна. Да, просто единственная проблема хӀун ю? Charging point яц, ещё проблема. Оцул сел царна зарядка лур, charging point яц на данный момент. Да, да, из-за тоже. Там мегаватт чарджер я валахь. Там нужно водяное охлаждение кабеля, там нужно страшная это, вот, инфраструктура. То есть максимум движения. Единственное, Норвегис газ, нефть на Европу шаьш поддержать дийр ду аьлла. Юха кхин вообще самое мерзкое, и яц, Орбани и дружба яц, СМ. И починить йийр ю аьлла. То, видимо, и 90 миллиардов дари Европас Украине на 2 года луш тӀом бе, выжить бе. И с этим связать дина. Динчунах тера ду. Но вы почините вот этот дружбу и обратно, чтобы русня могла этой Угорщине, Венгрии, этот, качать вот эту, продавать нефть, а за это эти 90 миллиардов. Иштта, короче, видишь, вот тӀом иза и пала цу тӀом бик. Русня яц, момент, когда у русни уже готов был сломаться хребет, къакъа, короче, прямо вот как по заказу, короче. Пала и цхьа смысл йоцуш йолу, цхьа абсолютно пайда хир боцуш йолу. Къакъа и хӀума а дина, короче, и устроили снова это всё. Тесла хӀинца уже в открытую дийца буьйлабелла. Хьалха иштта полскел тоьхча долуш дац, вот это невидимая любовь этого Трампа, Путина, что дерриге дац, и хӀинца уже в открытую ду, и он ему в открытую помогает, и он вытащил его из пропасти, наса бохуш, ну, и европейский наса, это, цунна шуьйш варс, статьяш ца Ӏамийна. Уже яцалгӀечу хьадис буьйлабелла Трамп Путина гӀо деш ву аьлла. Все эти теории заговора, оказались правдой бохуш. Массо дуьйцу. За что нас заклевали бы там, я не знаю, несколько месяцев назад, на самом высоком уровне дуьйцуш ду. Да, и импичмент, и туда-сюда, цхьа юм хьалха даьккхина, спасти ца яхь цара Америки положение. В данный момент чӀогӀа цхьа тиша ду церан хьал. Уже кхо де дӀаделира, и вахта найт деш ву, да, гӀо дешина, умоляю бохуш, да, представь, не? Ха, ну, президент цхьа вид а еш, короче, ша чӀогӀа а ву, иштта умалять а до цо, иза до бохуш цхьа дӀасакхийсалуш стаг вуй. И, по-моему, вот такого кризиса у Америки не было даже во время Второй мировой войны. Вот и даже и Вторая мировая война иштта кризис хилла яц, в том смысле, что политический цунна ду, хӀинца, Перл-Харборе бомбеш йиттина, Япони тӀелетташ йолуш, оцу моментехь даже Америки не было вот такой опасности, как у неё сейчас. Не в том смысле, что царна победа йоккхур ю, цхьаммо Америку захватить. Оцу хенахь тоже японцы не могли ни Америку захватить, ничего ей сделать. Это-то понятно. То есть хӀинца тоже иранцы не могут ни Америку захватить, ничего. Но и вот и петродоллар ду, и нефтедоллар тӀехь, короче, и гонять ещё американский экономику. ХӀинца цхьа федеральный резерв хьакхус ахча. ХӀу олу цунах, доцуш долу. И на весь мир они распределяются. То есть мы все платим за эти деньги. Иштта и хӀума дац, и как только она резервной валютой в мире перестанет быть, они не смогут это делать. ХӀунда аьлча и царна лишний напечатать дахь, царна инфляция чу а кхетта, церан къам меттах дер ду. То есть царна бен ущерб хир яц. А так цара, когда все страны платят долларом, то цара и печатать деш долу ахча они выкидывают на мир, и как бы своих, это всё ещё у них бензин там и продукты будут всё ещё нормально стоить. Инфляция скидывать йо цара. И эта система уже работает, не знаю, больше полувека. Америка богатеет, скидывая эти, вот, сюда сейчас печатать где что, и потихоньку забирая вот эту, и сейчас лишний напечатать. А эти доллар дӀадала, кхара за юани дийр ду, е за евро дийр ду, монархии взрыва. Автоматически цара шайн Америкера ахча вывести дийр ду, хӀа, шу кхузе тхо защищать дийр ду, аьлла, ма дара тоху шуна и ахча делла, аш хӀунда ца бо тхо защищать аьлла. Раз, аьлла, короче, и гӀоьттина цигахь положение, где, ну, просто идеальные условия для Китая перейти вот в фазу гегемона в следующее столетие, в это столетие. Да, там японцы, южные корейцы, дуьхьало еш, короче, иштта разгуляться сильно дойтар дац цара, но влияние Америки уменьшится не то, что даже наполовину на землю, и на 50%. И точно Трамп дӀа а ваьккхина цхьа аврально, ламахос ма аллара цара, спасти положение, они отделаются с потерей, скажем, половины влияния экономически и, скажем так, политически. Но если это дальше будет продолжаться ещё там, я не знаю, месяц, то, считай, Америка потеряет 80-90% своего влияния в мире, и всё. И считай, что следующие гегемоны — это Китай. Вот, собственно, вот такая эта фигня может привести к этому. Селхана цара еш йолу заявление ша хьаьжча, боху, ша дерриг а доху и. Селхана цхьа йоӀ ю-кх цуьнан пресс-секретарь, дӀахӀоьттина цу хӀубар. Кто не верит в Трампа, тот не верит в Бога, бахара. Муха хета? Царна и вообще, со вийлина ца хаьдда сан. Селхана, да. И вацар, Хегсет вац, министр войны ву церан. ХӀун элира хаьа? Шен жижиг цхьа жима ма баьхкира, короче, пять йоккхуш ма баьхкира. А, и проход яц, и Персидский залив, Ормузский пролив. Иза открытый ю бара, просто иранчу ракеташ яц цигахь. А, просто открытый. Представьте, если Украину. Просто иранчу ракеташ яц цигахь. И система, Украину сдать ца дина, адам дуьхьал даьлла, халкъ дац шен пачхьалкх варе, ег карташ попутать дира цара, дина, иштта иза хӀокху яц. Иначе был, опять же, продолжалось бы это в том же это. Китай бакъдерг аьлча, таппал дӀатийна. Цхьа а возмущаться деш яц Тесла, цхьанне метта. Представь, вот. Цхьанне метта возмущаться деш яц. Это люди, которые 90% нефти у Ирана покупали. Да, да. Возмущаются. Ну, даже это вообще для них просто сказка. И яцар, и противоракетный цхьа система шу, тат ош, американцы. Дукха яц, короче, хӀинца Иранис тӀом боккхуш, массо туда свести нет, что у них было в наличии. Но у них ещё был этот ТHAAD-комплекс был, который они навязали Южной Корее. То есть Южной Корее против вот этого хьерваьлла Ким Чен Ир, китайца, цара ракеташ кхоссахь, короче, дуьхьал избивать де, шайн THAAD эцар, цунах миллиард ахча далийтан оцу Южной Корейчу. Ахча ма дуй те там, Samsung, юкъа фирмаш ма ю. Hyundai. И ахча далийтан цаьрга эца, эцин цига комплекс дӀа а вахтана, о, вот всё, короче, Ким Чен Ир вац, из вай обуздать вийр ву цо аьлла, короче. И тот прекратил ракеты кидать, короче, цунга. А хӀинца хӀокхара, о, даккхар дӀайолуш Израиль ракеташар яхьа, яъни комплекс. Вукхара эцна йолуш шай цаьргара хьа а яьккхина, снова оцу Израиль йолуш дехьа дӀахӀоттийна. ТӀаккха вукхара сразу же цара и ма динний, Ким Чен Ир ду, йиъ ракета кхоьссира. Шен старый, за старое взялся. Цигара дӀаяхьа цара. Яхьна, яхьна, цигара дӀаяхьна, Япония дӀакхоьхьуш бу. То есть, хӀу и я, тӀаккха уьш голым этих оставляет, а китайцы готтара хазахетта цара, короче, хӀинца учениш объявить дина Тайвань я, цунна гонахь, о, огромный флот гулина дона цара, короче, учениш еш, уьш еш бу. То есть царна ю и золотая возможность, пока там этот агент Краснов, шайца могут решиться на это. И опять же, церан гӀуллакх хир дац, опять же, церан кровавую баню хир ю цигахь. Но они могут на это решиться технически. Значит, хир ю оцу возможность. Сейчас этого Трампа уберут там из-за midterms, импичмент, опять Америка, там что-то более компетентное правительство придёт, и она наладит снова шоу систему, короче. Но и хилла, возможно, мы можем оказаться в этой самой пресловутой Третьей мировой войне, которую сейчас на самом деле называют Первой педофильской, короче. Вот и первый педофильский тӀом бац, мировой, и бала мегаш. Цу тӀе догӀуш ду, Тесла. Цу тӀе догӀуш ду. Я не хочу этого, но хӀара гуш дара картина с самого начала хьадогӀуш. 2014 года хӀокху тӀе доьлхуш дуй вай, гуш ду цхьа, короче. Я Обаму Крым дӀайиллари, вот ясно было, что сейчас вот это будет, начнётся вот это, Израиль, Иран, Россия, Америка, Израиль, Иран, может, и я футбол, и четвером дӀайолури уже гуш дара. В данный момент хьал чисто и я тебя хубила, Букирил, из-за темы и давали. И вьетнамский тӀом бацар, как вот это всё началось, вот, чӀогӀа последовательностью, хӀинца дӀайолалла, и цунах тера ю, хьахочул суд. Да, у них же тоже началось сначала Марикиш бахьийтар цара, ограниченный контингент, короче. Потом дальше, дальше, дальше наращиваться дира цара, ты точно подметил. Кстати, Перл Харбор, 5000 адам дийнахь. Вот ты не замечаешь, что странное какое-то совпадение? 5000 моряков послать на самоубийственную эту вылазку. Цхьа хи ца луш хӀумаш ду, оказывается, дукха. Программисты нашего мира, может, прикалываются. Теория яцар. Never change, цхьа хи ца луш хӀумаш ду кху. Кирилл, хьан вистхилла со, битвер ас. Сан аналоги муха ю хаьий шуна? Суна гуш долу хӀума хӀинца. ГӀазкхий жиммала планаш, вай хӀинца аьлла долу, украинцаш дуьхьало йина. План, гӀазкхий план муха яра хьуна аьлча, за 3 дня захватить йина Украина, уже цигара эскарш дац, уьш уже шайн вайнаш муха бу хьала бохуш. Иштта церан арми призвать йина, кхидерг йина, чӀагӀйина дальше яхийта, иштта план яра аьлла хета суна. Оцу хӀуманна тӀехь церан дукха хӀума гал ца даьлла, хӀунда аьлча гӀазкхий арми йолуш ма яй, в любом случае. Цига Украинехь воцу 200-300 миллион стаг воцург кхин эскар долуш ду. И цхьа боккха тӀом бац, цхьа Делан къинхетам ца хилахь, суна бакъдерг аьлча, хӀара гӀуллакх цхьа боккха тӀем, уже третий Тесла слышал, и третий мировой тӀом буй, цу тӀе боьдуш бу аьлла гуш ду-кх суна. ХӀунда аьлча массо а меттехь тӀететтина эскарш ду. Польша, къа де ду, польский граница, белорусский и российский де агӀор, Калининград агӀор тӀететтина европейчу доккха эскар ду. Массо а агӀор цхьа напряжёнка юкъа дӀайоьдуш ю, хӀокхунах давление ю, гуш ма дай вайна, да, шадерг. Цхьа и система полностью делёжке юханехьа дуй, Тесла и Америка охьайожа гӀортар, и вообще опасно ду, и 100% третий мировой тӀом бу, цара и ца хилийта хӀуъу дийр ду. Да, и дукха, что, хьажал, вот если бы вменяемый правительство я Америка, вот они способны единственное исправить это положение, вертать всё взад, с потерями, конечно, короче, я не знаю. Но способны это выпрямить. Но им думаю, что там находится вот этот man child, да, ребёнок так олу цара, в комментариях все его называют man child, ребёнок так сказал это, ребёнок, бер так сказал это, бер, вообще все его не воспринимают уже. Единственное, церкви раббедар хӀума дуй, вирулик декерш. Но они как раз-таки сейчас наоборот деструктивно работают про этот Трамп и правительство. Я? Наоборот, приближает эту войну. Короче, вы раз ты батюшка забохш, я, Путин наглеть дойч, Путин, короче, деш, и Тайвань, я, и куш. Тайвань за Иран продать майна Трампу, короче. То есть Тайвань дал деш, что цара давно ахча хьадел, 18 миллиардов ахча хьадел, хьадайт он герз, он Китай чу таттел мег алдол. И герз дац, Трамп ша как только пришёл к власти, ваха ван, къамаьл дина, цо сецош ду. То есть он останавливает это дело. Так Тайвань, и цу, следующий президент, вот, Байден, сан цу, далу Тайвань, далур ма дуй, так китайцам уже проблема будет. Цундела царна им нужно как-то это либо сейчас, либо никогда. То есть ещё букар. И теперь вот подарок им делает этот Трамп, короче, иранница, юхь йиши, и да луш, юхь ягуш, в эту дурацкую авантюру лезет, которая мировую экономику ложит, полностью Европу рассорит, йо цар гӀаскаш пол, опять снова, короче, бук как бел кетчелел, русня, русня, я, оиш, короче. Къакъал ю хьала айып цар, домкрат цар хьауза им, короче, снова, короче, снова приподнялся, короче. Она может сейчас на этих литовцев, на эстонцев, на этих, Ахмабагов, у неё на севере, и бисану буркъуш ям ю те цар. Кхибаш армия цар буркъуш ю цар, и буркъуш чухец мег цар. Хотя не знаю, то теперь положение, что кхеташ вац, что у них творится, говорю, что, может, они настолько ослабли, что не решатся на это. Но теперь момент, окно возможностей — это Трамп. Пока Трамп, короче, есть. Трамп дӀаваккхи, всё, и Китай атӀийрю, газ шаккхи, вторжение в этот, в Балтийский стран, думать, да, как Украине ноги унести бохуш. Короче, единственное, вот украинцы чӀагӀбелла, вот они, кстати, действительно, вот единственные сейчас в данный момент от мировой войны нас спасающие люди — это украинцы. Героически же, он беш. И европейцы, которые им дают бабки на это и помогают вовсю, как могут. И британцы, и балтийцы. Всё. И нах буквой мировой тӀом спасать деш. А вы ж массу там, и мировой тӀом, я, тут и галш бу, короче. То совершенно ненужный конфликт. Шу иш лелоши, Китай какие-то сделки еши, аханта нападение еши, Канадин почву яхши, Гренландия хьайоккхур ю, бохуш, а вообще хьердаьлла, вообще цара лелош ду, пал бу. Снова нас к этой мировой войне толкают. Совершенно шайца хӀума дуй, из чекхдер ду, некомпетентность, полная некомпетентность. Семь войн я завершил бохуш долу къамел кхин дан йиш ма яц, вообще цхьана. Ша, он уже, короче, и он сгорбился, подорвал себе здоровье, ша хӀун дийр ца хууш, короче. Юха волу и Вэнс вац, и чӀогӀа подставить на цо. Вэнс вац, а молодой волу, харизматичный ша, голливудский актёр. И ма вара чӀогӀа за Украину топить деш, ма вара и хьалха Тесла. Вар, но он что рассчитывал? ХӀинца Трамп вац, хӀинца вице хилла, обычно вице, потом президент ма хуьлий. Ох Трамп царна ша гӀур ву, Трампо къаьхьди Америка first аьлла, массо а американцашка вуй яц, твёрдо за него проголосовать дайтина, кхин тӀомаш бийр бац шаьш бохуш, предвыборная кампания иштта ма яра. Кхин цхьа а хӀума дийр дац, всё будет для американцев, низкие цены на бензин будут, американцашна чӀогӀа важный ма дуй, страна живёт на колёсах фактически. То есть массо а хӀума дийр ду аьлла, хӀара Венс цунах дӀа а тасавелла, он рассчитывал, что сейчас этот, в следующих выборах он будет президентом. ХӀара молодой ву, хӀара харизматичный ву. Считай, хӀокхо хӀара Америка спасти йина от иммигрантов, от, от внешних войн, от этого аьлла. ХӀара кечвелла, вот, хӀинца раз аьлла, полностью цуьнан репутация яц, Трампо йожийна, то есть он его с собой утащил в болото полностью. То есть и Венс это понимает, и он не знает, что дешах, хӀун дийр ду цхьа хӀумаш. Как исправить, он кӀеллахь пытается, яц, цхьа Трампе царна юххе гӀуьттуш, короче, оцу Трампан издевкаш еш или цхьа завуалированно и хӀара ву бохуш, иштта цхьа от него отнекиваться деш ву-кх уже. То есть он хочет потом сказать, что со цунна реза вацара, со просто цара дӀатакхийна вара, короче, со моллик сан о цӀанвала гӀеш, короче, движение ши лела волавелла Венс. И это ему не поможет, что всё это правительство в Америке не будет даже это считаться вообще за людей потом. Царнах за них голосовать, да, цхьа дин пал яц, короче, они Америку вышибли из мирового экономического, политического мощи, полностью вышибли. Трёх, короче. И это только аврально может спасти там, я не знаю, там, какая-то коалиция из нормальных сенаторов, хьагула, цхьа положение, цхьа аврально тайта, но таких механизмов в Америке нету, короче. И midterms тӀекхаьчча собар дан дезар ду, а иза тӀекхаьчча это хӀара хӀума гена даьлла хир ду уже. Я просто думаю, что цхьа Делан къинхетам болуш украинцаш и Россиян по рогам дика тухуш ю, то есть уже они увеличили конкретно и ракеташ хӀума тӀехуш, короче. Хорошо, по рогам. Европейцы 90 миллиардов хьаделла, то есть Путин не решится на эту вторую авантюру, а Китай не решится напасть на Тайвань. Так вай пронести дийр ду вай, короче. У меня есть надежда только на это. Да, ну, вайн гӀо дина дац а, вай и НАТО эрна держать йо бохуш, хабар дуьйцуш вара даима Трамп дуй. И цунна баш история хаьа моьттуш вац со, Тесла. НАТО, ну, на самом деле, с Америкин вай цхьанне гӀо дина дуций. И главный советник вуй, и хӀара тӀом болийна волу. Цхьа вукху сенатор вицвелла со. Цунна советник, цуьнга хаьттича оцу, хьо Иране население мел ю хаьа, са хаьа шена бара. Представь, они собрались напасть на страну и не знают даже, сколько там населения. Цунна цхьа а тӀе, эс карти тӀе, со санна хьоьжуьйтина вац цунна. Со вара эс карти тӀе хьоьжуш, и Гренландия уггар остров ву моьттуш. Скорее всего, и санна, и цул баш кхин гена хӀума тӀекхуьуш вала ца ю цунна и нах. Ну, и пролив оцу Ирано дӀакъовлур ю, массарна хууш дуй, я не знаю, и дуьйцуш дукха ма ю, десятки лет, не знаю, 20-30 лет об этом все говорят. Все знают, что они могут закрыть Ормузский пролив, и что у них нельзя, его нельзя, это 700-800 километров побережья ма ю церан простреливать-то, де эццера горный меттиг яц цигахь, короче. Оцу ламанаш юкъа дӀа а леча, тӀех йолуш хӀума тӀеетташ ма ю церан, 40-50 километров ширина ма яц оцу пролив. Все знают, что это ца хууш, ну, Трампина ца хууш хилла, я Хегсетина ца хууш хилла, хӀокхарна цхьанне ца хууш хилла. Представь, до того это люди некомпетентны в этих вопросах. И устав НАТО юкъара, и пятая статья, и используют мичахь дагадогӀу, Тесла. Когда американцы куда-то вторгались, там, в Афганистане, по-моему, Ливии. Афганистане, чу Украина, да. И хӀара яц, 9/11 яц, де вуй башнаш тӀе кеманаш тоьхча нах. Да, да, нападение на Америку. Да, да, цара, короче, запустить йина, активировать йина пятая статья, тӀаккха ша мел йолу НАТО полностью тӀехӀоттира царна, каждый чу ши-ши контингент йохуьйтуш Афганистане, Ираке, уьш дӀадоху. Кхин до и по цара пятая статья применить йина я ма яций, активировать йина я ма яций иза. Да, йичи только, опять же, в пользу Америки йина ю иза. ТӀаккха кхин, и реально, и так вац, некомпетентный ву уьш, и хабар суна аьлча. Оцу Ӏовдал хабар муха дуьйцу, цкъа НАТО-нах вайна пайда баьлла бац. Вай постоянно содержать еш лаьттина ю НАТО бохуш хабар дуьйцуш вара иза. И гӀуллакх ца хаьаш муха ву целый президент? Интересно ду. Со своими зиками. До цара англичане оскорбить бира цо, шу вообще оьшуш дацара тхуна Афганистане, шу беллаш, это нам не нужно было вообще, без вас обошлись. Представь? Канадцаш иштта оскорбить би. Шу салти оьшуш бац. Церан велла цхьа, не знаю, 400 велла, 500 велла, оцу. Шу тхуна оьшуш бацара бохуш, короче. Вообще хьера бехара цо, короче. Шу лохо хуй, лати хуй. НАТО — это дефенс, то есть защитная организация. И эта статья 5-я, она подразумевает, что кто-то нападает на одну из стран-членов НАТО, так, её бухар. Было лой, консультации ещё решают, как помочь. Ясно, и считают это нападением на всех остальных. Но нагахь санна НАТО юкъера страна на кого-то нападает, ни один из членов НАТО не обязан за это вступаться. То есть вот эту войну, они под эту статью не подходят. И все, вот он говорит, Европа говорит, мы же не том даться, что Иран на вас напал, что нет? Ах, шу де бахар, что да, поэтому не поддерживают. И хӀара оскорблять дина ма вара, шуьгара Гренландия хьайоккхур ю ша, хӀунда аьлча шу Европа, и ю вай ю бохуш, цо дийцина хӀума ма дац, он полтора года всех ссорил со всеми, и тарифаш, и луьйш, и подколаш еш, и наезд еш, и Путин. Цкъа уза Путин хӀума аьлла вац. Единственный человек, который ни разу ничего плохого не сказал Путину из западных политиков, Трамп ву. Зеленский стом болийна, Зеленский хӀунда дина, цо Зеленский ца кхоьссина хӀума яц, цо и важа подпевал и Венс, который сейчас нереально лелаш ву иза, короче, жа, кхин политик хир вац цунах а уже. Всё. Брекситом вуьйцуш а вац, Брекситом психушке дӀахьор ву вайн. Exit вообще цигахь парашютироваться дина стаг ма ву, и политик цхьа хила ма вац, иза Гуантанамо хьа юьртахой хила ву иза, ю цул тӀаьхьа цхьа телевидение, цхьа шоу чохь, короче, нах бийлош лелла ву иза, политик юкъе вообще хьакхуьйла ма вац иза санна. ТӀом баккха ховш ма бу уьш. То есть сначала главный, вот цара некомпетентный Трамп партии, потом оцу уже ши по принципу «мне понравился этот» бохуш, и шбац, уьш хьаюхе гӀут бацун, короче. И в результате получаешь целое правительство из этих. Ну, Венсом, короче, не знаю, Рубио более-менее, короче, компетентный адам ду. Но Рубио, он там по экономике, это, короче, то Иране нападать ма де аьлла, тоже понятное дело. Но цхьа Рубио тоьаш ма вац цига, вот что было, да? С кем последним он говорил, то решение он и принимает, бохуш. Так уже деменция йолуш ву бохуш. Ну, кур бу, короче, ладно, я не знаю. Думаю, пронесёт нас, надеюсь, короче, на это рассчитывать деш. Короче, it's как минимум, it's Рубиона и Венсина, it's кодло ю амис вел, хазнесан йоккха подлянка хилла, значит, церан политический будущее уже закопать еш гуш ду царна хазнесан. Очевидно. 85% американцев дуьхьал по этим вопросам. Трампе интервьюш гина он последний ламано. Хьо цхьаммо цхьа хаттар дича, и войскаш дуьхьайтар ду я Иране аьлча, короче. Хьо боьха. Нохчийн маттахь перевести дича, иштта олу-кх примерно. Хаттарш деш журналист бу. Хьо обногаш ю хьо бац. Зудчо хаттар дича, вай цхьа а хӀума ма дац, можно дуьхьайтар ду, дац, ца хаьа пока аьлла. Ответ ца деш, видимо, его этот. И гуш ду-кх, что он на последнем этом, говорю, раздражении уже. Забодать. Цо и шен любимый Fox News-ера журналистега аьлла, кеман чохь ца хазира хьуна, иштта иза хаттар дара цуьнга делларг. Типа, я вас очень уважаю, но that was really silly question, аьлла, ой, чё, ой, это дурацкий вопрос дара хьуна ас хьоьга делларг. Мне бы ваши проблемы, аьлла, Вовочкас, да, короче, шега хаттар делча, маре ваннас. И сан, короче, хьовза дина, дӀадерзира цо, ответить ца деш цунна. И Москва цунна юххера велари, и всё уже, и правительство цӀан ца лаьа, короче. Я не могу эту бюрократию всю очистить, вы мне не даёте это делать, дӀавахара. Вот уже ясно было, что там сейчас начнётся веселуха. Цига тӀехӀитта цхьа аьтту ца бисна, и проблема. Вайра са, мича тӀехӀуттур ву цига, уже шаьш шай американцаш ца хӀитталуш болу хӀуманна, цига кхиниг, аутсайдер мича тӀехӀуттур ву цига, йоккха концерт ма ю цига дӀайоьдуш. Просто вай и русскоязычный интернетехь болуш вайчарна ца хаьа, и дукхахчарна. Но хьо оцу юкъе хьо хьоьжуш, там вообще гӀурт бу и боьдуш, там эти изменения, они просто, не знаю, лавиной надвигаются. Изменения, ещё и политический передел. Хьо къацарна кхетта, ладно, уьш бац, Объединённые Арабские Эмираты, Катар, Оман, вот царна кхетта. То есть они просто жили на этом, короче. То есть у них этот, мел яра церан, 70 тысяч процентов ю-кх церан водоснабжение за счёт вот этих море чуьра хи хьаоьцуш электростанци царна и опреснять деш, короче. То есть они, там невозможно жить без этого. Всё. А оцу тӀетоьхний ракета, оцу станци, всё. Ты оставишь без воды 99,99% людей. Это цхьа шанс йолчу. И эти, представь, и они говорят: «Аш хӀун тӀом, аш тӀом муха баккхара кхуза, тхоьга хӀума хӀотта ца хӀотта. Тхуна обещание ю, тхоьгара миллиард хьа а эцна». Вот это катарский уьш бац, цара хьавеача, Трампа готтар лела ма ви цара, короче, тхуна и мешнаш лестош, зудабераш дӀа а хӀоттина, мешнаш лести цара цунна. Самолёт дели цара цунна, чӀогӀа кечйина специальный Боинг дац, А380, четырёх-пятиэтажный, короче, 450 миллион доллар доьхуш, специальный, чохь сауна, бассейнаш, массо а хӀума йолуш, казинош йолуш. Лишь бы он не начинал эту войну. Кхин ещё триллион доллар вложить до он тох, короче, искусственный интеллект и строиться деш йолу дата-центры ши, энергетический секторе, готтар и Катаро шай, и, короче, хьала айвина, готтар и Трамп бац, вукху, дика ду, дика ду, ша, у меня тут всё схвачено, царна массо а обещание шер, и самолёт, и тӀаккха дӀа а вахана, Нетаньяху хьа а вена, давай тӀом бу. ТӀом болий вай шаьш. Дика ду, хьачит. ХӀинца ган и опреснитель шаьш Тесла уьш вдоль этого Персидского залива ю. И цигахь нагахь даже цара, если даже не ударят по самим вот этим станциям, цара цу чохь цхьа и тӀеетта буьллу уьш, танкершна тӀе кхетий. Цхьа танкер туьйш ю цигахь хаза дика удар йинчул тӀаьхьа, и Гольф эге бехе, и опреснительш, цара хӀу нефть перерабатывать деш, НПЗ шар ю цара ахри. Да, да. Ну, может, нефть по плёнкой наверху, может, там они могут со дна. Но да, проблема ещё и ца хууш ма бац, короче, я Обаме и советникаш и хууш бар, Байден и советникаш и хууш бар, они все понимали, в тот раз Трамп волшена, цунна гонах бешчара хууш бар уьш, короче, и хӀума, там, да ца мег цигахь, и хӀума, это как, не знаю, взять целой нашей планете почку отрезать, короче. Да, обе почки, почку отрезать. Это цо Ӏовдал хӀума ду, говорю. тӀехь кхин ма ду, ультиматум ма ю цига хӀоттийна. Герцог вац президент Израиля. Цуьнга ахьа нагахь санна прокуратурега иза Бибин тӀехь еш йолу и юй, за коррупцию ю-кх цунна тӀехь дӀайоьдуш, следственное движение ю-кх. И ахь сацахь, и помиловать вахь. Ша и тӀом сацабо хьуна аьлла-кх цо цуьнга, вай тӀом. Ша Путин санна къайлаволу мех цо. Цхьа гӀуллакх бурт ма бен. Иза гина хьуна статья йишира, короче, цо даже официальная форма ца алло-кх цуьнга, без наездов, ну, и цуьнга помиловать ве Нетаньяху аьлла. И чӀогӀа дика хета суна Тесла, и, оказывается, и правовой агӀо бац иза Израиле. Демократия ю, и одновременно ала йиш йолуш, и правовой агӀо. ЧӀогӀа лакхара ю-кх церан тера-мера доцуш, да? Представь, оццул лакхара премьер-министрна тӀехь ю, трайл ю дӀайоьдуш судебный. Короче, и чисто и коррупционный, и хӀума долу дела, иза чисто цуьнах полностью йист яллалца, и дакъо йиш яц, допустим, Россия дала кхечанхьа дӀагӀаре, короче, да, одним росчерком пера, короче, дӀакъовлур долуш дело дара, и цхьа проблема йоцуш. Ну, шайн судебная система, шайн ахча лачкъийча, не демократический пачхьалкх ма ю хьайогӀуш, короче. ХӀинца бахьан цхьа религиозный, Путин сан непонятный куда-то стремится деш ю, но дальше судебная система йолуш, выборш йолуш, демократический пачхьалкх лоруш ма ю, понятное дело, что коррупционеров они не жалуют. Но дукха хан ю цунна и коррупционный скандал йолуш, и всё ещё он там 40 лет это мозги капает, короче, и тӀом баккхаш, и тӀом баккхаш. Разные силы. Но пока что они у власти, Ликуд яц, правый беш буй. Левые давно уже, скажем так, конкурируют, но пока что они не у власти. И, естественно, левые там давят сейчас. И если сейчас Нетаньяху с этой войной сильно проштрафится, то всё уже, церан и Ликуд хоржур яц, тӀаккха уьш богӀур бу, тӀаккха цара чуволла мега. Представь, 30 целеустремлённость, яц и ю суна церан чӀогӀа интересная, с Нетаньяху цуьнан команде. 30 лет он пытается этим. С 96-го года, первый раз в 96-м году он заикнулся, что на Иран надо пойти войной. Представь, и каждый президент, он, короче, и цуьнан цӀе вогӀуш хилла, и иранцы тӀом баккхийта волу Америке. И только один Трамп на это клюнул. Мне кажется, он клюнул и Мадуро вац, и цигахь успех хилла цунна. Он думал, так же и за короткое что-то будет, может, меттан хин мега цунна, я не знаю. Вот, успех с этим. ХӀинца и Куба латхьаш бу уьш, короче, типа Кубан захватить. И Куба. Да почему? Смотрите, он и Тесла, а почему, короче, да, пока заварушка не закончилась, а? Мне вот интересно было то, что хӀинца Куба хӀун бахкош, хӀунда аьлча и Куба хӀинца состав Америки гӀур ю аьлча, оцу гонахь болу массо а оцу нах бац, беженцаш хьа а баьхкина, цига Ӏоховшур ма буй, собар де, щас мы американскими гражданами станем, бохуш, короче. Цхьа яц, короче. Зачем им это всё, Гаитира массара, там, не знаю, Коста-Рикера массо а хьа а баьхкина Ӏоховшур ма буй. Зачем им нужно это чёрное население? Они и так, Трамп вац от них избавиться дан гӀерташ, короче, латинош ара пуш, Южная Америка обратно. А хӀара Куба принять автоматически несколько миллионов латиносов хьачу валуш ву. Да ещё там наверняка ещё будут корабль, сам пароход сам хьа а баьхкина, ждать вхождения в Америку. Совершенно уьш хӀума дац цхьа. На Кубе нету ни нефти. Сахарный тростник давно не нужен, уьш яц. В 60-х годах, когда это всё дело происходило, Фидель Кастро, или 50-х, 60-х, там был курорт просто. Алло, Флориде санна, просто туда приезжали богатые эти американцы, и на Кубе был просто курорт. Цхьа я добывать деш металл яц, и сахарный тростник оьшуш йоцуш уже, 100 лет никому он не нужен, это в 19 веке там сахарный тростник, в 18-м, 19-м. То есть Куба ничем им абсолютно не нужна, в обществе не нужна. Они сейчас себе несколько миллионов дармоедов просто на американского налогоплательщика повесят, короче. То есть в смысле царь и Куба? Абсолютно смысл. Те против Конституции США моей целый пачхьалкх присоединить яр ду, и шайна мегаш дац иза. А вот купить какую-то часть у какого-то государства мегаш ду царна, иштта дукха штаташ ма яц цара хьаэцна кхечу пачхьалкхашкара. А вот взять всё государство, ду, шеца путём манипуляции власть хийцина, лояльную власть хӀоттийна, через эту власть, крымский вариант церан, я на самом деле бакъо яц, шей долуш закон нарушить ду цара. Ну, иштта присоединять йина цара. Если Испания, говорю, государство, Испания, да, хьаяхна. Вот Испания юй, цуьнгара латта, короче, или я эца, короче, юн да бакъо ю. А вот всё государство, ну, вот и хьаяхна бакъо ю, да, Техас ма яй, Мексикегара, короче, сиял. Аха, иштта кхин, вай са, Бритиш Колумбия олуш, кхин масех ю, штат, даг ца йолу, суна название шу. Яц ма ю цара реально ахча дела. Тогда вот в эту самую сценарий не вписываются Гавайи. Гавайи шайн королева йолуш, международное признание йолуш, посольство йолуш, Ӏийна ма ю цара, и королева грохнуть йина. ХӀара хӀинца дӀаду аьлла, Гавайи присоединить йина ма ю, 1900 каком, третьем или каком-то, точно даг ца до, ну, вот в этом районе, конец 19-го, начале 20 века. Это хенам цхьа проблема йолуш йина цара пачхьалкх присоединить. А вот, ну, хӀара Перл-Харбор хиллачул тӀаьхьа присоединить йина ма яй иза, ма дийцича. Даже когда вот была атака на Перл-Харбор, на тот момент и Перл-Харбор Соединённые Штаты юкъа йолуш хилла ма яц. Просто флот хилла церан цигахь. А, может, они не прописали её тогда в Конституции, но считай, они тогда 40-50 лет держали. Да, это самый последний, по-моему, штат, который добавился в эти, в список штатов. Перл-Харбор самый последний, юксун, не знаю, да. И это было после этой атаки уже, тӀом дӀабирзинчул тӀаьхьа. Королева йийна, извиняться динарг мила вара, Обама вара, я, ну, цхьаъ вара, по-моему. Кто-то из президента, мол, типа, короче, дӀабехк баре. Иза, вот, зачем им сейчас Куба и несколько миллионов кубинских дармоедов, короче. Цхьа абсолютно смысл шун дац. Дам атта далур ду цаьрга. Просто и Куба ю иза, и даима цхьа анклав ма ю иза враждебный цигахь, с тех пор, как вот эта кубинская революция была, ну и Фидель Кастро власти веанчу хенахь дуьйна. До этого царна лояльный яра иза, капиталистический яра Куба. Так, и заварушки юкъахь шорта кубинцаш дехьа ма бойли Америке. Scarface кино дагайогӀу, цу чохь в основном и цул тӀаьхьа лаьцнера кино. Но не только кубинцы. Гаитера дукха адам дехьа даьлла цига, а Гаити массо а и революци яьккхина, массо а белый стаг вийна, и остров шай ю аьлла, Ӏохайшина ма барий. Там много гаитянцев в Америке. Всё-таки вариант с присоединением и Трампу дийр дара иза, он ничем вообще от Путина не отличается. Цо и дийр дара. Цхьа разговор дац цу тӀехь. А вот и американцаш, нах иштта ма бац, и тайпа выходкаш чекхволуьйтуш, монархи ма яц, цигахь я дӀайоьдуш, цунна. Конечно, конечно, deep state, глубинное государство, которое начнёт, сейчас раскручивается, и Трампа, скорее всего, выкинут на свалку истории. Цара и ца дохь, хӀара хӀума, но очень непредсказуемый вариант это идёт. Даже цара и ца дохьа, и дохьа, короче, дохьа они с потерями выйдут из этого, а ца дохьа они с большими потерями из этого. Имеется в виду экономическое влияние потери ещё, экономическое и политическое влияние. Иштта военный чо там, цхьа цига, хӀу олу цунах, баха а вахана, Иран захватывать я дагадогӀу хир дац царна, это вообще сумасшествие хир ю. Вообще сумасшествие. Невероятно. Ирак яц, например, йоккха Ирак ю, цигахь американский базанаш яр. Оцу базера массо а адам деддах уже американский. То есть они вывели отсюда всех. То есть это показывает, что там никакой наземной операции. Они понимают, что Иракехь берш, это как заложники. Их поубивают сразу, если начнётся крупномасштабная военная операция. И гӀазкхаши, и цхьа оптоволокно тӀехь дронаш дац, вот уьш хьийзош бу-кх уьш над иракскими базами. Хьагуш ду-кх. Пустой ю-кх уьш, короче. Все сбежали оттуда. Ангарш, массо а Ӏокхийсина. Наземное вторжение на этот расчёт нету. Вот зачем он туда послал эти 5000 человек? Или просто уьш абы чтобы сделать иштта движение, короче, иштта как будто идут. Это, Может, они мученики, чтобы втянуться в большую войну? 5000 моряков же погибло при Перл-Харборе. Вот и санна 5000 моряков послать, ца же, юх, короче, не знаю, дьявольское это совпадение. 5000 моряк дӀаболабелла, тӀом американо-японский тӀом дӀаболабелла. ХӀинца 5000 моряк вогӀуш ву, хӀинца уьш 5000 иранцаш байа уьш. Опять-таки, вай 5000 моряк вийна, вай тӀом ца бича ца долу, давай, Америка, под ружьё и раскручивай свою промышленность, аьлла, иштта цу хӀуманна деш дац цара, зачем это делать? Но даже цара цу хӀуманна деш делахь, американцы реза ма бац, и тӀом бина. Наоборот, они этого Трампа повесят за ноги, если он подставит 5000 человек сейчас. Перл-Харбор ма яц. Все всё знают, у всех телефоны. Кхел хӀун деш ву, цхьа дистал. Айн со де аза ву кхо. Парматин эшкал твойтанаш дуаца. ХӀинца де аза ву кхо. ХӀинца кхе хьалохар ву. 20 март кхаччалц эшкал твойтан тиктока. Ладно, мацтина, хӀицтина. Цунна вацун до трансляция яшала, цу чу, до сом, до и телеграм чу, до чу хьаллатина хьалла. Эшкал, хьадис, эш бицина, ма да. Чу Лергаш догаш дарза и тойокш дан. Ма да, жим са доӀур ду. 20 март кхаччалц. Я гӀуллакхаш луьстур ду. А то бала ваьлла масса чу вахе. Заводне кхандийна, хӀинца, короче, TikTok хьаллаца вариант йолуш вина. Иза кхуза хьавур ма вуй. Аллахьиг ца далуш дерг дина кхасса. Аллахьиг сацалуш вацара кхе. Ас да 20 марта сацийна кхе TikTok чохь по-любому. Ма дика стаг вара, ма дика догӀу TikTok чохь и мударг йоцуш. Да, Аллахьу кхелераш ца ло. Инца TikTok лур ю оцунга, кхаа дийнахь крутить. Цу чохь сан иштта болуш бу жуьгти, муджахӀидаш, почти 700 стаг ву, ас хӀинца дӀаяьлла, жим крутануть, жим сайн муджахӀидаш гӀовш тухуш хи. Как раз ас сайн са доӀур ду, кхаа дийнахь. Сайн кху гӀуллакхаш луьстур ду ас, сайн аккаунт дӀалур ду ас на 3 дня. Йо, хӀо цунах ала, временный бракин мутӀахьа кхаа дийнахь никахӀ дан мегаш догӀу ара аккаунт. Сабар де, хьан аккаунт тӀехь 1000 стаг хила везаш вац подписанный, по идее. Я дӀаяьккхина цара. Эфир яло аьлла, язам яийтинера цара соьга, со чӀогӀа знаменитый, популярный, востребованный ву, хьуна эфираш бакъо ло шаьш. 200-300 стаг вовшахкхаьчна дуьйна яийтина цара. Ой, аса, хӀинца Ӏама везаш ву-кх со, цхьа Ӏаз бала хилча, жо хьажа вац со, муха йо даже, муха йо аса. Как раз цуьнга дӀа а делла, цуьнга обкатать дайтина, вовшахтуьйтур бу аса муджахӀидаш. И доцун Telegram чохь, и чукхосса хьай холцунах. Ссылка яц TikTok чу подписаться делал. Свободен, чу чохь хилларш декхар ма боху, нийса сан, аш уьш дуьйцуш мо, сан цу чу ваьлла. Ас хӀинца цара доуьйту шуна, хӀокхунна подписаться де, ас хӀинца специально хӀума ца, 1000 голов хьалбузахь, парматиг хӀу тӀехь эфире йиш йира, шу бахьанехь. Короче, шуна аяташ, хьадисаш дийца вай, 20 марта хачалц муджахид заблокировать вайтана шен. ХӀинца шу чохь болчаьрга малаев дӀасаяхьийта кхечарна а. ХӀинца дӀасадоккху вай канал, свобода, со хьо. Арматон блокнот вина хир ву дика хьаьжча уже. О, мана, дӀаяхьанский, дӀаяхьийтина, короче. Цхьа 300 муджахид езар. Массарна дӀаяхьийта лакхас. Соседашна, лулахошна, бывший любовнична, зударшна, сунтхошна, массарна дӀасакхосса. Армату блок тоьхий хьуна. Чу вистхуьлуш ву со Telegram чохь. Ша хӀумаш до, чуьра гинеш, нураш хьайохуш. Тойрташ, нураш хьайохуш, лаьтташ, таши. Дац, 70 градусов, Jack Daniel's. Гарла. Орра, чу хет. Аллаху, кхел вуьйлу хьуна. Ас план шолш, ма вари тхан стрим хӀума еш. И дон, Аллах, мы предполагаем, Аллах располагает Бог. И дон. 20-й пятница ма ду. Они доккхум. Цун, по идее, среда, пятница, эфир ма хуьлу стабильно. 20-й пятница, запомнить де, дон цо. Хьалавоккхучу хенахь, иза нотариус чу вугуш, подпись йиллича, ма-дарра аьлча, хьадисаш дуьйцур дац аьлла, цхьа куьг таӀалойша, пакт подписать еш бан. Хьалавоккхур вац. Я понимаю, TikTok чохь дийцина, ца Ӏамада, Telegram чохь дуьйцуш, хӀокху вахана чу догӀу, хӀун аьлла чу, иза а йина. Эшкал тухуьйту, хӀан? ХӀара, тӀаккха цхьа накъосто хьаваийтина суна хӀара. ХӀара а до, и куьйгаш лацар дац, куьйгаш лаьцна, голубой пацанаш юьллу дела. ХӀара ЛДПР-очу. Иза хӀинца за культуру каких-то других ца отдельно народов вуьтуш, просто уьш хуьйцуш бохьуш, а? ТӀаккха язык бу цигахь буьйцуш, аса ша долу, и ша дешам ца хуьана, аса основополагающий факт Умара, тӀаккха хьадисаш дац куьг лаьцна, и ЛДПР, короче, юкъаяккхар. Ткъа видео хӀоттий, ну, скриншот йина церан, уьш просто хьажахьа чохь. ХӀорш просто хӀу преподносить деш бу, хьажахьа, типа, ислам доцуш санна и, дӀадерза. Бусалба дин доцуш. Какого-то народа культура. Цхьа а таг яц тӀе царах. Просто иза дин чохь, и дерг дац, хьан ца дуьйцу. Иза русскоговорящий цхьа. ХӀу ю ца ардат? Монгол ю ца, казах ю ца, суна ца, ну, нохчийн мотт буьйцуш верг. Важа вац а ду, Швеция хенахь шуьга, и лаьцна аса, короче, доккха жихӀад. Оха и араб аьлла, иза а яздина шен, и балбалаш дуьйшича Ӏаш. Оха нохчо ю бохуш, йола лелаш яцара, котам хӀинца арбо хила. Говеза, иза бу, гина, хьалаваьккха. ХӀоттор ю шуна и петух. Нохчо ю ша аьлла, хьаеана яхкелла суьйли ю шуна важа. ХӀинца чу хӀоттийна шуна, да, Швецехь цхьа еха чоьш вахкина. ХӀунда аьлла, скоро, очень скоро бохуш, петушиный эшар лекхийтинарг яц. И ас вообще цхьана а вуьтуш вац, и чу яц, терроризировать еш, уьш чу яц еш. Короче, хӀорш иштта Ӏаш ю, хӀинца араб ю-кх хӀара. Араб аьлла, и яц. ХӀинцалц нохчо ю бохуш леллера, хӀинца араб ю-кх хӀара. Ну, ма дац, да, шайн луъург хила мегар ду-кх шуна. Ас араб хьо ю алахь, вай хӀума эр дац хьуна. Ну, анкета дуй хьан ду, нохчо ю аьлла, хьо проститутка яздина, и пересмотреть вай дойтур ду-кх эфирш. Цунна цхьа шеко яц шуна. Ас хӀинца вопрос только во времени. Когда, как суна ца хаьа, но оцу тӀехь далор ду шуна. Шу нохчо ю аьлла, кхуза хьан мел яьккхина проституткаш йиш ю шун, нохчийн къоман цӀий тӀехь яхой шун. Шу иза нохчийн къоман дукъ тӀера охьадисдийр ду. Дера дийр ду, шайн национальность. Абу Билал, хьо ма раьза дуй, хьо нохчий ду аьлла хьан деана ду, хьо ма раьза, гӀунки ма раьза. А, хьо гӀунки проститутка ду аьлла дийзар ду, ю гӀункашан дуьйцур ду, а гӀунки ма дин. Вай къам, вай цхьа къам бохуш. Вай къомах вац бусалба воцург бохуш. И опущенный къамел дуй, хьайн гӀункашан дийр ду, а хьо гӀункаш мел хьокху хьожур ву цига дӀавахана. Это хьо тӀаккха Дела предусмотреть деш хилча, кефирша, хьо гӀунки хилча, хьо гӀунки мичахь хьийзош яра? Хьо мичахь насиловать еш яра гӀазкхаша аьлла, иштта вопросаш ду вега. Юха хьайн гӀунки болчу дӀагӀур ю, цигахь хьайн жамаӀат вовшах тоьхна. Да, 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 хьайн гӀунки мотт буч, хьайн халат тоьхна. Да, да, хьайн йовлакх, хьайн гӀунки цхьа духар далахь, иза духар царна хьайн йовлакх туьллуш, иштта ца везаш, хьайн гӀунки къам дуй, церан цхьа хӀуманах ца везаш, цигахь хӀиттор ю хьайн кепаш. Хетар ю, Абу Билал? Чохь ла а доьгӀуш, Ӏаш ма яра шу шайла петухиш. ЛадогӀа дезар ду. ХӀинца шаьш волчу дӀавеача-м шу стаг вистхилийта, стаг яц шу цхьа а. Это, хьая мой дуьйцур дац. Шаьш волчу дӀавеанарг вистхилийта яхьаш яц шу уже. Шу цундела вай иштта дуьненна дӀагойтур ю, опущенный ю шу. Дела дӀагойтур ю, Дала мукъалахь. ТӀекхаьчча йийр ю шу иштта опустить. Интернет чохь йийр ю шу мичча меттехь. ХӀунда йийр ю хаьий шуна? Шу цхьа а стаг йоцу де, шу бакъ йоцу де. Шайн динехь харц ю шу. Адамаллехь харц ю шу муьлххачу къоман юкъахь. Нохчийн хӀуманна тӀе уллехь шу йийца цхьа а вообще стаг яц. Нохчийн низамаш дуй, нохчийн Ӏедалш царна. Нохчийн доьналлица, нохчийн яхь, къонахаллин уллехь, шу вообще цхьаъ уллехь йийца а стаг яц, шу пайхамар даже ур-атталла. ХӀара шу уггар чӀогӀа шатуш хилла йолу шу пайхамар яц, иза опущенный ю, нохчийн къонах боху дош уллехь, доьналла бохучу уллехь, яхь бохучу уллехь, шу пайхамар вообще йийца стаг яц. А шу хӀу хир ю? Вообще нохчийн хӀуманна уллехь шу пайхамар йийца стаг ца хилча, шух цхьаъ стаг ер ю аьлла шуна мичара дагадеана? ХӀета шу? Шу цундела ю шаьш нохчи ю а бохуш хӀара дуьйцуш. ХӀинца вай тӀаьхьа ма кхиъний шу хӀун деш ду? Бусалба боцург нохчи вац бохуш. Сулейманов, Жамбулат, хьо опущенный яхкелла суьйлий. Хьа, со тӀекхаччалц байн хан яц, я со санна цхьа иштта дӀабедда волу нохчи вуй, и тӀекхаьчча. Хьуна иза юьхь-дуьхьал шечу ца тоха, со таг вац, хьуна ахь дина долу къамел дий, шайн хьадийш, шу пайхамар боху опущенный яц, цунна хьадийш дийцина аьлла. Вай бусалбанийн нанна тӀекхийчаш бу. ХӀара шу ийча, шу бусалбанийн нана, шу нана проститутка ду боху, Ӏайшат. Цига сен ца йоьду шу, цаьрга ма ца хуьлу шу цхьа а йист. Аса-м шу Ӏайшат проститутка ду ца аьлла, хӀинца-м боху аса бакъдерг дича. Цо шу пайхамар са духе тоьхна араяьлла йолу муьлхха а зуда проститутка ду аьлла, тӀаккха цо сан йиша, сан нана, сан доьзалхо проститутка ду аьлла, тӀаккха шу нана проститутка ду аса боху Ӏайшат. Им по сути, цу хьадис чу хьаьжа дан а дош, мара, цхьа некий человек чу балош, иш хачича буйлуш, хьадис ду шу чохь яздина. Ду, ду. ТӀаккха иш шу хьадис дийцча, шу нана, бусалбанийн нана, хӀара Ӏайшат проститутка ду, иза хьадис сан гуш хуьлу. ХӀун ала гӀерташ вара, Сулейманов, ахь элира-кх иштта, не записанные, не вошедшие сборники, русский Иваново яздина цхьа писулькаш я, русский Ивановой, шу яхкелла суьйлий яц иза, суьйлий махкара. Цу Иванан кӀел а йижина, Ӏийна цара яздина цхьа писулькаш ю, сборник юкъа ца йогӀун бара-кх ахь, и нохчи дайш бац, просто ойла йойш, дика ладогӀалаш, цо аса аьлларг кхуьйга видео ю шуна. Шен чӀирхо вац, шена тӀекхачале цунах кхоьруш, типа, шена ша вен кхоьруша, воьдин чу а лелхаш, нуьцкъала, шен чӀирхо ву, шен чӀир дӀаяйа езаш вац, цунна нана яц, цунна охьа а виллаш, накхош биъна бара шуна Сулеймановс. Нохчаш. Просто ойла йойш цунна. А? Йо, и къамел динчул тӀаьхьа Сулейманов, хьуна улле охьахуьйсуш волу Масхадов вац, цуьнан кӀант Анзор, хьо а яц таг, боьрша яц хьо, Анзор. Делан да яц хьо, вообще таг. Хьан да вийна волу, хьан да ветана волу. Шмарш дац, царна улле охьахуьйсуш, подрусский каналаш тӀехула йолаелла лелаш, интервьюш луш. А русский помойкаш яц ФСБшный. Цу тӀехула йоле, хьайн ден сий ца де ахь, нохчийн къоман сий ца де ахь, Анзор, хьо таг яц, хьо Ӏовдал ву моттара суна, хьо таг яц, хьо Ӏовдал хилла ца Ӏа, хьо вообще таг яц. Хьайн да вийна болчарна улле а хуьйсуш, опустить ца дина йолаелла лелаш ю хьо. Это ю кхин дӀа а цхьа бусалба дин, шариӀат дин, дин, мой это, хьан да вийца таг яц хьо, Анзор. Это хьан да, хьан дена-м, дика, цуьнгара галдаьлла, галдаьлла эр ду, но хьо-м вац даже, хьан да вийца таг вац хьо. Хьо общественный метте юкъа волуш, хьо хьаьнца лелаш ву, хьо хӀун лелош ву ца хууш ву. Хьайн мостагӀа мила ву, хьайн накъост мила ву ца хууш ву. Хьоьга ца аьлча ца йолу, хьо нохчийн дайша охьадиллина хӀумано бохий, шен мостагӀа мила ву ца хууш стаг вац волуш хилла тхо дайша. Я хьоьга дӀа ца аьлча ца долу, Анзор Масхадов. Ма ле, хьоьга дӀайоуьйтур ю хьуна. Хьо цхьа иштта площадкехь сайн гахь чу а ваьлла, эр дона хьоьга, дуьхьал кхетча, эр дона хьоьга. ХӀета, хьо юха верззалц, хьо стаг вац ца аьлча ца долу. Хьо санна йолу дебилаш яц, Анзор. Церан бахьанехь хӀара къам шен лар тӀе юха ца доьрзу. Юха хьо Масхадовн кӀант ву аьлла, хьоьца цхьаьна лерам хуьлу, хьо цхьаъ ю моьттуш. Хьан да стаг хилар хьоьх стаг ма ца хуьлий, хьо хьо хила везаш ву хьайн ден цӀар тӀе яц а лаьцна стаг. Хьан да Ӏад вита, хьан да дӀавахана, Дала гечдойла цунна. ХӀета, хьоьх хила стаг, иза хьайн ден цӀар тӀе яц а лаьцна. ХӀета, хьан дас шега далуш дерг дина, хьоьх хӀунда ца хуьлу стаг цхьа жима? ХӀа? Ӏад вита, и хьан да велла, и вита. И дӀа ма вогӀу. Цунна цӀар тӀе яц а лаьцна, хьо стаг хила, Анзор. Хьуна тӀехь декхар дац стаг хила. Вай дӀакхоьчча, тӀе дерьмо тӀехь кхин еза диц ца до. Видите ли, хьан да иштта, хьан деца цхьа гӀуллакх долчу цара хьо хьаъ кхойкхуш хьо лелорах, тхо дайшна луьйш бу и хьо улле хуьттуш йолу мудазонаш, опущенные шныриш. И Сулейманов уллехь хиъ Ӏаш хьо ю дебил грёбаный. ХӀета, и хьан дайш бац цо буьйцучарна юкъахь, Анзор? А? Хьан дайш нохчий бац цо буьйцуш болу, до тӀе бетталуш, накхош диъна бохуш берш, цу юкъа бохуш хьайнаш бац, баций, Анзор? Хьо стаг яц, цуьнгара жоп деха яций иза къамелан? Цхьаъ стаг яц шух, Делан дуьхьа яц, ас шуьга ца бахахь, со а ма яц стаг. Шу хӀун ю, вообще, шу хӀун юьйцуш лелаш ю? Представь, даже Европе Ӏа яьккхина нохчий ю аьлла шныриш, нохчий дайшна ле а луьйш, кхета, доцург дуьйцуш, нохчий, шайн дерьмо яц, шайн дахкаделла хӀара дуьйна, хӀара суьйли дин, тхо лаа ма ца алара вай баккхийчара, дахкаделла суьйли дин олий. ХӀинца уьш хьа а яьккхина нохчий къоман цӀар цӀий тӀехь, яха а хойшина, не, ди чу лелхаш, накхош биъна-кх, нохчий дайша а боху, представь, дайша чӀирхо тӀе кхачале бохуш. Хьайн ден дакъа тӀе якхадойла, хьайн ден дакъа дуй, хьайн ден дакъа. Ас итт пасе хьалха юьхь тӀе хьуна шеча ца етта, Сулейманов. Со стаг яц, со хьуна кхочий, хьо шуьца цхьана гӀовш кхеччахь. Ас итт пасе хьалха хьо опустить ца яхь. Хьайн ден дакъа тӀе якхадойла, ахьа хьан дас петух ю хьан да, Сулейманов. Хьан да яц стаг, хьо а яц боху ас хӀинца. Делан дуьхьа боху. Ахьа елла-кх суна и бакъо и баха. Хьо нохчий хӀора а, нохчий дайшна луьйш ма ю хьо, ублюдок. Яхкелла суьйлиг грёбаный. Анзор, хьо а яц стаг цунна улле хуьйшуш йолу. Делан дуьхьа яц-кх. Цунна улле хуьттуш, цхьана йода а йоьдуш, царна дезарг дуьйцуш лелаш йолу. Хьо а яц стаг, Анзор. Шу царна уллехь гойтуш ерг яц цхьа а шаьш стаг. Уьш поддерживать беш ерг яц шу цхьа а стаг. Шу хӀара шариӀат дуьйцуш, хӀара дин дуьйцуш лелаш ерг яц цхьаьллиг цхьа а стаг. Цу динехь яц шу цхьа а стаг. Адамаллехь яц шу, обычно нехан къаьмнаш юкъахь шайн цхьа стаг хуьлу-кх, цу къаьмнаш юкъахь волу стаге кхочуш стагалла дац шуьгахь, нохчаллин уллехь шу вообще цхьа а шу пайхамар яц йийца стаг, ас ма-аллара. И цунна бух ца бала бахьа, со а яц. ХӀара бух безий шуна, шу пайхамар стаг ца хилар, нохчийн хӀуманна уллехь йийца? Хьаюьйла вай хӀокху чохь полный охьабуьллу, иза экран тӀе дӀа а хӀиттош, просто шу Ӏаббалц шу пайхамар нохчашна юкъахь йийца стаг йоций бух бала бу-кх ас лично. И ца бала бахьа стаг ма хийла со а. Хьаюьйла, мичча лела шу шу? Цхьана елхаш, йоьлхаш петушица. Не, Аллахьи башт бу, не, иблиси башт бин, иблиси тоба. Шу, шу. TikTok, хьалати. О, ладно. Цхьаммо TikTok хьаллате бара. Одно и цуннаг яшкал тувайтни хаам яккха долчуннаг. 20 март кхачалц яшкал туя, представь. Со до Telegram чу вон насихат деш, хӀокхо до трансляци ницан. Вукху чуьра кефиршан. TikTok чуьра. Лавал, дина, дина. Ца буя лергаш догуш дари гӀалца. И то хьоькхуш сан. И чуьра переноска шаьш гӀар тхестне хьаяц. Хьай де докъули вагӀийла бо, 100% чу деш вар. Лергаш и то хьоькхуш сан догуш дар. ХӀинца хьо действительно и топор войны, короче. Хьалдаьккхина. Зинза ваьлла кхунна со, хӀинца чу вуьйчу 100% до. Иза яц нотариус я куьг цхьаъ деш. ХӀара а эр дац, иза а эр дац. Дац бохуш, чу дӀа а яздина. Кхуза, короче, Камасутра тӀехь, и вай Конституци тӀехь дуй бо, ичба чуйтур вац стопроцентно. Хан юй шу TikTok чохь спикерш хила? Мило. Рамштайн. Хан юй шу TikTok чохь спикерш хила? А то ИбрахӀим цигахь ша витина, тӀаккха цхьа а вист ца хуьлуш, иштта пал буй. Кхет, кхет, кхет. ИбрахӀим, хотя бы там минут 20 лой суна ламаз оьцуш. Со вообще чай ма лаза ву-кх со тахана. Айран, так, ну, что же мы. А, так, там, короче, да. Латя обязательно, да, сан хеяг латичи мегаш ю. Аса маршо яг ца латичи. Чу дӀасахьаьжча вообще цхьа а вацах, я цхьа жима насихьат дан, я кхочуш ваха, я жуьгти бац, я, короче, кифирш бац, я цхьа а вообще вац. Эццо цхьана цуьнан со лаьаш луьйш аш. Цхьа украинец ву, цхьа гӀазкхи зудабераш ду, цхьа. Хазар суна аш къамел деш. Бусалбанаш лоьхуш ву аба. Тириш бусалба де, отстоять да. Аз хӀун дан лоьхуш бу ахь боху соьга бусалба да. Аз боху, жихӀад аьлла долу гӀертар тхо. Таппа, чохь тишина хӀоьттина. Аз боху, цхьа муджахӀид ца кара ву-кх жихӀад аьлла. Хезар со как раз, хӀу иза, валиш, цу чу кхечира цхьа. Йоккха приход ю хьуна, и? Ну что? Ши аккаунт ма ду, дуй? Ду, ду. ТӀаккха и Вендетта эцчура и лайв хьала а латийна, и соьга хьалатлой кхуза, до 23 часа даллалц примерно. Хьан цхьацца метте яккха оьшуш ву со, вуьйре хилла цхьа вариант хир яц. Ну, 12 даллалц, скажем, дуй вариант ю-кх вай хьалато. И Вендетта эцчура хьалатлуш хилла, и хьала а латийна лайв дац, хьо шолгӀачун чу ваьлча. А, иштта бан ца дало, короче, и хьалатина хьо што кхечанхьа хьалчу вала оьшу, чу езий? Шина аппарат тӀера хьо одновременно валур вац аьлла хета суна TikTok чу. ХӀинца со и аккаунт хьалатина долуш, со кхечу аккаунт чу, сайн телефон тӀе чу вала еза, со везий? Просто хьайниг хьал хӀунда ца латоь, например? Ма лаьа яхьтан ас до чохь шу бахьанехь, ас и мехкадаг заблокировать йина, хӀинца шайн лулахошка, хилла зудашка, любовничка, поклонникашка, массаьрга сунтахош дӀасаьхьа, цхьа 300 муджахид вала веза сайна аьлла. Ас чу кхоьссина, и аккаунт ицинга дала волчу аьлла, Ва диг дича, цхьа провокация йина, шенаш, короче, шега дӀасаца а йина, хьайниг дӀайолийна аьлла, цхьа иштта дала мега цига, цундела хьайниг ца латар волу. ДӀадала деш ду аьлла, и ма-дарра дӀа цуьнга дала волу со, март, кхунадинг, 20 март кхаччалц. Цуьнга дӀалуш ду аса ме. Суна дӀадала долуш ду вайгахь, запасной деза. Иза ас боху-м, и ша берш хаа ма гӀайтана, иза аккаунт царна, со вуй, вуьш а шен муджахид шенаш дӀабохур ма буй цунна цу аккаунт царна. Уже массо а Ӏуьргахь, жуьгташ, муьгташ, массо а дуьйцуш ма дуй. Цундела ас боху, цуьнга лело, иштта тиша вовшах ца кхета, делойн шуна насихьат дан а вай, палбина вай, 300 муджахид валло аьлла, шаьш хӀинца цкъа а дан до аьлла, дӀасакхоьссина цаьрга. Короче, со цуьнга дӀадала гӀерташ вара и тысяча голов хьала а бузитан. Со 200, 300 долчийн дуьйна, хӀунда аьлла, хьо уже массанхьа популярный ву, массанхьа хьовш бу, короче, аккаунт массанхьа дойуш ду хьуна лаахь, е мега хьуна аьлла. И ма яийтинера цара суна, 300 вуьжуш дара те, суна дага ца до, 200 или 300 цхьаъ вара цигахь подписчик веанчийн. Эфир е мега аьлла. Суна лело ца хаьа кхин. Хьо мичахь ву те, Telegram чохь вуй те, хьо TikTok еза хьуна, рестро. Аса вообще цунна деза ба, ца деза, догӀун дац иза. Ца бахьанехь дац, ас ма-дарра аят, ма-дарра хьадис дийцина, шу чохь кхин хӀума ца дийцина. ХӀунда аьлла ялх, хӀунда аьлла гина шена. ХӀинца даба и боьлча лаьтташ йо веана, хьан? Хьо Ӏам ца Ӏий, хьан? 20-й март кхаччалц бан тоьхна хьо. Веана иза. Ма дац, жима са доӀур ду шен, кеш. Ну, дукха яц, кхаа ден, обычно первый двух шаг ю. Первый эр кхечу чохь со чома хьалаволуьйтур ма вац со. ХӀинца хӀун насихӀат дан дезар ду стопроцентно. Словарш дӀа а дазийна, ала мегаш доцуш. Список хьаяийтар ду ас церан меттан, сайн сразу дуьхьал, сайн дош дазош, керла придумать дина. Цхьана доцург. Например, спутаниздить, украсть, телевизор, тире, путевизор, иштта сайн дежнаш ма дуй со. Отникяхить, хӀунда аьлла, изнасилование, иштта ю-кх, иштта ду, отникяхить, изнасиловать. Ва кхин хӀун ду цигахь? Положить фугас. ХӀунда аьлла, пойти по-большому. Ниш еше дешнаш. Да, сайн спискин. Барби кирку ду. А? Барби кирку ду бац. Барби кирку ду, элира цо. Да, ца кинофильм чу яра кхин, Барби кирку ду бохуш, мел вара иза. Это кавказская. Никулин, да, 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 да. Иза зами дуй, милуй, оцу халар деш, ата вешар лера. Милуй, Абу, сабуя ю ам бахална. Абу, да, да, вообще пиздец. Те гӀулчу гора сара язвеш, тахана шайн стриме вогӀур вара йо, хӀокху хӀунда аьлла муджахӀид вон хӀокху хаавелла он бохуш. Цара а ма йойту цунна информаци, жуьгташа ша йойту цунна. МуджахӀидаш бац, скопление муджахӀидов йолу. Жуьгташа ссылка кхуссу. Кхусса, Дела да кхусса. Церан каналаш популярный ели он иц. Ца со скулсер чула. О, хьажал, уже гуам бераш гӀовш туш. ХӀинца, иштта хьовсийша хӀоьттина число. Всё. ХӀинца законно, хӀинца хӀара ицце хӀотто еза, он заключил сделку с дьяволом, баьхкина вац. Скриншот яккха, скриншот яккха. Стопроцентное совпадение, ё, он заключил сделку с Иблисом. Ахь скриншот ца яккхахь, ицций дӀайийр ю хьуна цига. Да, да, скрин ес ходок. До чур, антитеррори муджахӀидаш уже яьккхина, яйтина ю, пизда, де. Смотри, вендетта, он один говорит. Чу-чу нах ховш туш бош буш. Само уже яьккхина, хьаяйтина ю, пизда, де. Сан тӀа хӀу йохьучу хаьа цо, яйтинчун до. Важа вацара хӀара хастаг. Он, этот вендетта, когда ходит иблис, отдыхает больше. Яйтина здорово. Он за звук цо гӀуллакх аса, а? Микрофон летта хилча хӀара. Ца хеза. Бу то есть вежливый муджахид ву моццун иза, дагавогӀу? Шуьга. Буто, марша вогӀийла. Марша вогӀийла, марша вогӀийла, да, суьрда кӀачу шу уже Ӏуьйре те, буьйсий те, дага ца догӀу суна. Ӏуьйре ю, Ӏуьйре ю. Квадратный ма дац аьлла бусалба динехь санна. Хила. Аллах нийса дӀавоьду хан юха шу заз. Тхо долччуьнца охьавосса кечам беш, шу долччуьра дӀа а вогӀу, тхо долччу спуститься дан. Стримашка ладогӀа. Да, перемещается на лифте с седьмого по первый этаж. Марша вогӀийла, заз, новости шуьйра цигахь, маса Трамп вийна уже по счёту? Эли маршалла, ца хаьа. Цхьаъ вийна? Ас чохь дуьйцуш бу-кх уьш, кхо Нетаньяху, ши Трампи уже дӀакарчийна боху. Хьан аятоллаш вийна столько же. Чу кхуьйсуш. Марша вогӀийла. Аятоллаш. Дела марша вогӀийла. Массарна. Я помню, на каком-то... Вистхила. Вистхила, вистхила. Я вспомнила, а хӀинца аьлча, на каком-то эфире цхьа зуда яра-кх хьоьца хабар дуьйцуш, Ибрахим. И она говорила, а самое страшное, или это, да, да, а самое страшное, что, мила ву и, санкции. Россия не объявит санкции Америке. Не объявит, потому что мы очень переживали, если они объявят санкции, бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш, я столько смеялась. Да, да, алхьамдулиллах, не, ну, короче, санкции не объявили Америке русские. Иштта каким-то, ну, вот, на бытовом, на высшем, на среднем уровне, на магазинном, на базарном, какие-то вот распространяют вот эти непонятные, вот, что они такие непоколебимые, что они такие крутые, они всех перебили. О, изам. Даже завидовать можно их самообладанию. Беркут, марша вогӀийла. Беркут, это Баракат? Маршалла ду шуьга массаьрга. Беркут. Маршалла. Беркут, по-моему, да? Да, да, Беркут ву. Ты во всём видишь светописание. Асхьабс бара шу кийрара знакаш бохуш. Амма де ма ду аш эфир ца еш TikTok чохь. Ду чохь нах дукха хуьлу, здесь и связь плохая, и людей мало. Латича дика ма дара, кхера ца латоьху. Радио. Маршалла, то вариант милый. Цхьа кружка чай ма литина, сайчунна тӀехь хӀун до хьовсур ду вай, именно муджахӀид вовшахтухур бу вай. Собар де, марха даьлча цхьанна тӀе ца кхаьчча, хьо мича сихвоза. Да, муджахӀидаш меца болуш ладогӀа дог догӀур дац, церан нийса гай, церан гай юьзча, чу ма бовлу уьш, Ӏуьтаршка ма дӀа а таьӀна, жихӀад боху, дика гайчу ботто те. Наоборот, на сытый желудок неохота ссориться, спорить. Не, марха духур ду бохуш, чу бахка бахьар бац уьш, тем более сел кхаьчча. Хьайр, хьайр ваьлла муджахӀид вер вац. Иблиси правая рука ву аьлла уже дӀакхайкхина ма ву. Иштта ламаз тӀехь ваца. Видео хӀоттий бара. Да, байт ю-кх цо нохчийн маттахь. ЧӀогӀа дош чӀогӀа олуш, чӀогӀа нохчийн мотт шен-шен метте, дешнаш шен-шен метте дӀанисда чӀогӀа хаьа. Надо дать должное Апти Бисмитанову. Дешнаш цигахь царна кхечун долуш ша хуьллина вара ша, мотт чу-кх сан. Дош олуш. Стихотворение кхечун хила мега цигахь. ИбрахӀима тӀаьхьа кхуьуна цунна хӀоттийна экран. ЯгӀийта. Хьуьйгаш ю, хьуьйгаш ю. Хьо Иракера ву ца боху? Оцу Европе лелачу хенахь шу оцу шайн зударшна тӀе юбканаш дӀа а хецна, ара йолуш хиллехь, суна гур яра. Беттаса схьакхийти 1000 шо хьалха. Нохчалла, къонахий. Дахчийна болат сатто а, хадо а атта ду царел. Амалца, аматца карор дац гӀалат. Уггар а сийлахь дерг шайн сий ду церан. Нохчийна гуттар а комаьрша, мерза, цаьргара гӀиллакх а доккхур дац ахь. Ткъа атта меттах Ӏов синпхене мерзаш, къамелехь хьо церан вадда лардеш вацахь. Нохчаша тешнабехк кӀиллол лору. Тешнабехк бан йиш ю шаьш теш воцчо. Къийсамехь шайн дахар дӀалур дац дорах, кхерамехь лоьхур дац юханехьа гечо. Бакъ нохчо чуьнгара узар ца боккхуш, тӀулге а хьоьхуьйтур бу шийла мохь. Цхьа тӀадам бӀаьргех бӀаьрхи ца доккхуш, тӀадамашца дерриг цӀий хоьцур ду ахь. Машаре наб еш ю батта чохь шаьлта. Хазахета дуьллур дац цунна дика. Баттара схьаяккхахь, хьуна хаалда, атта дац и йижо шен метта дӀа. Вухур вац нохчийн кӀант стигала тӀеелхарх, латтанаш бухдийларх кхералур вац. Вай латтам додур ду когаш кӀелхьара. Халонехь и нохчо вухам вер вац. Котам ност кегийна даьлла дов дерзо, охӀла боцу нах бовла, дуьненна а девзачу нохчийн къоман орамаш талла. Цаьрга ца лало нохчийн доьналла, яхь, сий, синмашо, къинхетам, тешам, дега цӀеналла, къонахалла, стогалла, эхь-бехк, ийман, турпалалла. Цхьанна а ца веза шел тоьлларг. Ша дуьне мел лаьтта вахарх, ша цунна топ кхоссал герга кхочур воций хиъча, муххале а. Нохчех кхета уггаре а хьалха къонах хила веза, бийца дай а болуш, яккха цӀий йолуш къонах. Чеченцы, они и к моменту прихода русских имели длительный опыт обороны. Скажем, туда ходил крымский Гирей, да, при Екатерине. Он там сломал себе голову, потерял огромные силы, и после этого Крым попал в руки Санкт-Петербурга уже как бы тёпленьким. Вот. До этого туда ходили ногайцы. После этого ногайцы были разгромлены, потому что они там тоже потеряли большие силы. Вот. Там жесточайшая, страшная резня была во время монгол. Вот. То есть Чечня, она как бы была камнем преткновения для очень многих, не только России. Чеченцы, они, если мне не изменяет память, где-то около 15 или 14 века, они уничтожили свой феодальный класс, и к ним бежали, именно к чеченцам, бежали от кабардинских князей их крепостные, которые находили там свободу. Они давали возможность там селиться. И из Дагестана, от дагестанских князей, от аварских князей тоже бежали. Как бы Чечня была своеобразной такой сечью, куда бежали люди, которые не хотели быть рабами. ХӀинца шуна хезачун уллехь, хӀара юьйцу стаг йий хӀара пайхамар, хӀара асхьаб, ша дин дуьйцуш лелаш йолу цхьа петух. Эцу нахана уллехь йийца стаг карийра шуна цу чохь цхьа а, цхьана цӀе яьккхиш, цхьа пайхамар, цхьа асхьаб, цхьа масхьаб, цхьа масӀуд, царна юххехь вийца цхьа стаг вуй шуна? Вала хьавалойш. ХӀара истори аьлла шуна хеззаг. ХӀара дӀа ца яьккхича, хӀокхе пайхамар боху опущенный педофил яц грёбаный. И дӀа ца нисъелла кхузахь, юкъ ца хоьу. Цунна дӀайоккхуш ю хӀара истори. ХӀара бакъ болу нохчий дайш буй. Церна уничтожать еш. 44-м къам арадаьккхинчун от 3 до 10 дней. Грозный сиял, короче, и книгаш вай жайл реликвияш ягва. Шипишнинишпичай. Эштегдам уллер бохуш гиний шуна уьш? ХӀара хьаоьхуш йолу суьйли нохчийн мотт буьйчу, яхкина. Иштта ягош, и яр имам Шамил боху, проститутка, иштта, короче, и нохчийн къоман, и письменность, и гӀовш йиттина йолу, короче, на нужды имамата бохуш, и шайкай эцна дӀайогӀун ю шуна. Это, ю, дера ю. 11 шарахь Калугехь яьхна, буйх хьакха. Это, нохчийн кӀентий хӀаллакбина, шайла севлаш ягийтина, выжигать, просто шен чохь болу, да, бахархошна там. Кхин тӀе шаьш дӀабоьдучу дуьйцуш там бац, хӀокхе пайхамар боху мудахкиг яккха а ца елла, колодец чу бийта тоьлуш. ХӀокхара мечети хӀун аьлла, какой мечеть, подмена понятий гой хӀокхара еш и дуьйцучу. Мечетях срали бохуш. Не мечеть, а мечети тогда не было. В колодце срали. Да-да-да, русский Иван срал в колодец, когда уходил. Хебяхта. По сунне педофила. Мел тера вуй до, декъе колодец чу кхайсанчо, мел тера бу буй? ДӀадаккха хӀума дац шуна иза гӀаза кхин. Шнир йий цунна мусульманин боху, шнир йий, цхьаъ ду шуна. Шиъ. Шиъ. Просто цхьаъ кӀай хьакха ю, важа Ӏаьржа хьакха ю. Кхин цхьа дӀадаккха хӀума дац шуна царна юкъахь. ХӀара Гайдар Джамиль варий, иза тӀаьхьара гайтина цара. Цо баккха, шииташа, короче, шииташ бац, типа, уьш суфисташ бу баха. И цхьаннена вевзаш вуй, цхьа политолог, хӀума аьлла яздина дара цигахь цунна. Гайдар Джамаль КГБшный проститутка ду-кх. Иза Дугин, Шевченко, шайлара бит компани, хӀара идеологияш яц, уьш усовершенствовать еш, фильтровать еш, уьш каждому народу по-своему чуетташ, готовить йина проститутка ду-кх Гайдар Джамаль. Непосредственно вайна чу тоьхна идеологи, вайна чохь и шайга кегийна цу юкъахь ву шуна. Ву, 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 дера ву, дера ву. Друг Дугина, коллега по цеху, идеологический отдел, религиозный. Дика Аллах, мисла. Его замочили в ЦАР, когда вот отправили, представь, да, меч йогӀитан, хаьаш, прямо, чтобы вот там же обкатать эту идеологию, в ЦАР его отправили вместе с вагнеровцами. И там их замочили. Это. У Путина, как у настоящего халифа, были очень большие планы. Это не фартануло. Чутка. Йоккха спецопераци ма яра кхин намечаться еш. Гайдар Джамаль, ЦАР, хаа ма хаьа шуна, хӀу ю, до, африканский, там вообще захолустье. Ну, единственная проблема, там добывают алмазы и золото. И там французские компании тоже этим занимались. Цига вахийтан, цига вахийтан, шун кӀант варий, Жамали, кӀант вац? На, цун кӀант варий иза, а? Это Путин. Леха, он дагайогӀу ситуация. Да, да, цуьнан кӀант вара цига ваханарг вац. И сам Джамаль аьлла, цуьнан кӀант вара, цу хенахь цуьнан да уже дийна вац, моьтту суна. Цуьнан кӀант вара цига ваханарг. Делахь суна хӀинца ас тӀаккха и путать ду, но в любом случае, именно Гайдар Джамали, и церан бригадех движение цхьа, цига идеологические движения хьовсина, цигахь шариат, вот, как обычно, вот эти группировки создать, чтобы противостояли кефирам грязным. Это движение цигахь йоло, вместе с ЧВК «Вагнер» его туда отправили, я помню. Да, да, да. Да, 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 да. Сын Гайдара Джамала, хӀунда. Цига хьовсина болуш. Цига хӀу хӀотто боху, хаьа шуна дӀахуьлуш. ЧВК «Вагнер» йолуш, цхьаьна бохуш, уьш цига хӀу хӀоттош хуьлу. Яндарби зерам вац. Я думаю, что его только из-за одного высказывания отправили гуре моллаха. ДагайогӀу шуна цуьнан цхьа выступление? Это по кличке Адам, это ФСБшник боху. Боккха бийда ма бари цо телларг, по сути. Ша цернаг валахь, он позволил себе то, что нельзя вообще позволять в практике ФСБ и мусульманчу, бусалба динчу аьр волчун головх баккхар санна хӀума дуй. Это отречься от, короче, паханата. Это высказать то, что вообще никто себе не позволяет. Из-за этого одного высказывания, я думаю, что ФСБ ему не простил. Прямо открыто перед публикой сказал, что выдал, короче, агента КГБшного ещё, притом до ФСБ дуьйна хилла волу. Представь, да, я страшно удар ма йи по репутации. И, короче, его отправили гурем Аллаха. Единственный, короче, момент. Кхин суна цхьа а иза ца хета. Это непростительно было, даже если бы они наладили друг друга, шариат, мир, жвачка, любовь, там, Россия, халат, хьавен, и видео Меркель Ӏоттар ма яри. Это он уже всё, с этого выступления он уже обнулённый. Это, и коьрта чохь даим и юкъа суна лаьтташ, и момент. И цо и высказывание йинчул тӀаьхьа дуьйна обнулить йина ву-кх цара задним числом. Он уже профнепригодный. Всё, короче. Прямо муфти Чеченской Республики лаьттина волу стаг агент ФСБ ву баьхна. Короче, все позывной это Адам. Иштта, короче, иштта хӀума ца магадо цаьрша. Аллах тӀехь йоза ву иштта хӀума. Вуьш и цо ца аьллехьара, я стопроцентно предполагаю, что он бы нормально себе, уютно оттуда дальше, говоря о шариате, как и Удугов бы нормально жил на свои миллионы долларов, которые, ну, короче, разные вот эти, через разные заносили. Копеек с проблемой яцара оха, зелим хи. Нормально шен хата хӀума, шен охрана хӀума, герз хӀума. Мича Аллах волуш ма дац и, хӀокхаьрга байарх. Вайн хаа ма хаьа, Аллах вайн ни хрена ца лой. Ара ваьлла, я къа ца ягча. Аллах чу вале тана, чу а Аллах волур ду бохуш. Он ни хрена ла ца ло хьовсой, Аллах. Сох ца теша. Ан бат чу вале, а? Ан хӀула ажа Аллах. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلينا وعليكم الصلاة والصلاة والصلاة. Доккха хӀума ду, ФСБ хьахош, сразу хьавеана хин. Хьо адвокат вац, ма ала. Звонок поступил, вовсих чего. Ну, сразу отделение связи были, Лубянский контор. Ага, меттахваьлла, он бо юха валу. Бусалба дин уже. Бусалба дин ош вай байчи сацлур дац, вай буьйчур. ФСБ ма йицит бо. Да, хотя бы ФСБ ма егӀе, аьлла цуьнга. Хьаста Пальмат волчохь, ас Путин, халиф ву Путин. Бусалба дин дуьйцучохь Путин ма вийца бохуш меттиг бу. Вай Путимаш санна долу со чу иккхича, муджахидаш муха ду петушить ца. Ца хазийта хеташ. Собар де, ас сайн дешнашна бух бала бу. Видео дӀахо, и видео яц, 1 минот я 20 секунд яц. Ах сахьт яьккхинера цара, чекх ца йоккхуш, юкъ лелхаш. Гучу ма ваккха боху шайн халиф. Эй, жуьгташ болчуьнга йина йолу вылазка чӀогӀа дика яра, качественный яра. ХӀинца чу а яхкаш, мел дукха хан. Марха дош дийна, хьан чу кхисса?